Yes, hello, Good morning, everyone. Welcome to our special lunch and webinar series. My name is Shazwani from Mega Academy. We'll be the moderator for today's webinar. For today's webinar, we have our Honorable Speaker, Engineer Muhammad Noramia, who will share with us about the topic: Engineer from Sub Engineering discipline, How to be a PE. During the presentation, if you have any questions, please type them into the chat box, and we we'll will read them during the Q and A session. Before we start, uh, I would like to introduce our guest speaker for today, Engineer Mohamed Nora who is currently the executive director of Board of Engineering Malaysia. He obtained his master's degree in engineering management from University of Technology Mara and his bachelor's degree in mechanical engineering from Bradley University. His area of working includes project management, operation management, and project planning. Without further ado, ladies and gentlemen, I would like to welcome Engineer Muhammad Noramian to start the presentation. Thank you. Okay, Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Very good morning. Thank you, moderator. Okay, my name is, uh, I believe just now mentioned, Noramel, currently working at the Board of Engineers Malaysia. So I think today we have quite numbers of participants uh, who join us today Uh, basically, to listen uh, some uh, shared knowledge. Uh, basically, I'm, what I'm, trying to say, um, what I'm trying to say how to become professional engineer or short form called PE. Yeah? So, to make it much more lively, yeah, I think it would be best because this topic may be, uh, uh, what do you call it? Uh, some of you may have uh, different branches. Yeah? The engineering branches also called sub-branches, yeah. So with that, I think if possible, uh, you can put down your name, change your, your name, maybe put your name or in front of your name, your branches, engineering branches, which you have registered with the board. So that later I can just scroll down with the participant, then I can give some examples. So it will be much fruitful discussion today, isn't it? Going to have about quite two or three hours, uh, so-called uh, webinar today. Yeah? So allow me to speak in both language, Malay and also English, yeah? But most of the all of this presentation will be in English and uh, just to make it uh, the session lively. Eh? And then I like to make it relaxed session. We don't want to stress over the Saturday over the weekend here. And uh, with that, uh, I would like to hear also from you, uh, post a lot of questions. So, don't, never mind, we can discuss about it and perhaps we can share among others here in this chat uh, in this uh, today's session. Yeah. Some of you may have similarities in terms of like branches and may have the same uh, difficulties, yeah. So, with that, we can share and then when, when we can also uh, take advantage of uh, those information uh, in today's session, yeah. So, uh, so I, I, I hope that you can just change your name, Got the panto, and right? uh, you are electronic, put electronic stroke or in bracket your name, then we will be much better for. for I want to know how many of you having sub-discipline you no know? <laughs> because no people normally those people have a sub-discipline they are somehow rather lost and eh? they know where to go and eh? nobody guide them so happen they will try to call bm of course, bm very difficult to get it isn't it <laughs> so by by hearing all the talk normally all the talk is general eh? we cannot focus a one-to-one -to -one. and today's session I think will be much more fruitful whereby I can I can uh, uh, Tolong lah basically bantu you all eh assist you in term to promote uh, in term to bring you the spirit eh uh, the the uh, this uh, what we call it semangat for you to get PE as soon as possible eh. Okay so dah ramai dah change dah ni and uh, oh assalamualaikum Dr. Muhakam. <laughs> okay. Thank you. Alright. So uh, okay, alright. So we have 3 hours. I hope if, if you cannot hear me clearly or breaking, just let me know, because what happened? My next door neighbor start to do renovation lah. So uh, I hope that you won't interfere our today uh, discussion. And in fact, my two daughter kat belakang pun, <laughs> I hope they don't make noise. Huh? all right. So let me start sharing uh, my presentation. Oops, silap. Okay, let me use. Yeah. Right, okay. okay, participant next, door. right? Okay. before we start, yeah, ah, uh, okay, I saw quite numbers of you having the uh, minor discipline, Geotechnical, electronic, manufacturing, materials. And uh, mechanical, of course, lah. Let me just go through quick one, yeah. Mm. All right. So some of you yang just join, uh, if possible, the nama your branches. If you're not registered, never mind, yeah. Uh, if you're not registered yet, maybe you can put down what what is your current degree and uh, name of your current degree. From there, I think I can uh, assist you, yeah. All right. <coughs> the first question I would like to ask you today: Have you registered or not with the BM? Ah, so have you registered or not? And eh? so uh, who those who are not registered, maybe you can raise your hand lah. Uh, angkat tangan, angkat don. No need to show your face lah. Maybe I want to see how many of you. kan? Eh? ada tak? Any one of you? No, I won't penalize you lah. No worry. <laughs> Just to get some idea. Okay, one. You got one. Ah, huh? only one person ya. Yeah? Okay, who else? Don't be shy. Don't worry. Uh, to, uh, tiga orang, empat orang. Okay. Okay. Four. Eh? We have four. All right. Oh, so far, we have four not checked register. Eh? Not check register. Oh, am I lima. Okay. Six. Oops. Okay. All right. We have. Tak ramailah. So, okay. Those nanti yang tak register ni, later you can share with me also what sort of problem. If you have problem to get somebody to chop, certify ya, down here, I willing to do it, no problem. You just send me the soft copy, digital copy, I will do it, ya. Yeah? Okay, alright. And then, before going further, uh, kita turun tantangan tu. Uh, then, I would like to see how many of you have already uh, apa nama... having experience more than three years. Ah, angkat tangan. Who have more than three years eh, working experience. Okay, more or less, I got here 13. Eh? All right, that's good. Okay, senang. Okay, those people, okay, turun tangan. Those of you have already uh, registered and also having more than three years, uh, it's about time for you to apply to become PE. So maybe today is going to be very fruitful. You can post a lot of questions for me to assist. For those who not registered yet, it's a good information today so that you can prepare yourself, eh? Ah, uh, years kejap je, pecah cilep, pecah cilep. You gonna be years, that's it. But you need to have a right experience. Ah, uh, eh? right experience, that's it. Later we will we will highlight, then you can have some idea where to go about. Yeah. <coughs> okay, can we start now with our presentation? Okay. Uh, I think you have received the slide. Maybe not the latest one I did send to the moderator last night. Maybe today by today they will uh, send again to you all eh? lah. <laughs> And uh, of course they're gonna be uh, basically six topic lah. I'm gonna brief today. Uh, number one about how to register as a graduate engineer. So we have now just now we have five to six of you who have not yet register with uh, with BM. Eh? And what sort of practical experience is required? Uh, jangan nanti you dah, dah register. There you go. What you call it? Work, different, different field, yeah? uh, uh, What do you call it? Become a grab driver, because that's one is not, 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 relevant at all with, with the engineering. So those are sort of sort of thing that uh, we need to share, so that you have uh, some idea where to go about, yeah? And then uh, I'm gonna brief you about how to become a PE, Professional Engineer. There are three route basically. So today I'm just gonna focus on route A and route B, yeah. And uh, of course, uh, we will share some also uh, on the code of conducts because uh, one of the element assessment is also related to code of conducts, which is relevant only in Malaysia. Uh, so we have in the act in regulation about this code of conducts. Some engineers, some uh, those who sit for uh, for this assessment may forgot may not may don't even have idea at all about this code of conduct. Eh? And then, because of code conduct, once you register as a graduate engineer or anything, uh, any professional profession with a BM, you have to know about the code conduct. Uh, you have to read lah the regulation. But of course, lah, so last 20, 30 years ago, I don't even bother to do this, this act, isn't it? And just so happen, uh, I'm in the border. Of course, I have to learn, I have to understand every single word in the in the act or regulation. Yeah, But for today, merely we're going to just share. So that is, is become common sense. Eh? Become common sense. Oh, uh, this do and don't for those who register BBM, yeah. And of course, later, then what will be the next call For example, after you uh, pass through the whole session to become PE, what you need to do? yeah. And uh, okay, <clears throat> these are all types of registration with BM. Uh, they are called registered person or berdaftar. Dafta. With BM, do not register membership. Uh, no, no membership. Membership meant only for persatuan. Society like IEM, like my set, eh? Ah, that one you can register yourself. MW, that can, boleh lah, uh, membership. Then well, normally when you become membership, you can have certain certain privilege, benefit, for example, discount on other thing, buying product, eh, discount and so on. For BM, no, register BM you become registered person. So, what benefit you have it? Not much of benefit is clearly stated in the act, but merely is to protect public. Uh, it's like giving you a license. Lah. Uh, now you depart license to work as engineer. Same goes like you depart license driving license for you to drive. Uh, that's about it. Eh? So BM is similar, similar like JPJ lah. Eh? Uh, before you got uh, you get a driving license, you have to go through the apa, driving school, isn't it? You have to pass the exam, then you become you can get the license. Same goes like BM, uh, before you register yourself as a graduate engineer, you need to go to school, you need to go to university. Then you have to pass the uh, the exam lah, Bachelor of Engineering, Bachelor of Science and so on. Then we'll qualify you to register a graduate. We give you license, graduate engineer for you to work as an engineer. And then after, for example, JPJ, you dapat driving license, ah you bawa motor... Uh, B B2 isn't eh uh, B5 ya eh. apa aku ah B2 lah eh ah uh, 250 cc below and then you look at other people uh, riding a uh, Harley Davidson 1000 cc oh you was want it, then you have to go for another test ah uh, so like be full you are required to have another test same like BM you are GE uh, like normal dah B2 lah ah uh, motorcycle riding but you become a PE you have to take another assessment ah uh, for you to become uh, to get a professional or lah macam JPJ be full lah eh. so that's similarities so basically if you have license from BM and like JPJ what benefit ada keuntungan you dapat license WJPJ driving license no isn't it is for you to work is for you to drive or for you to ride but in the event you go against the act you go against the road traffic act you can be punished punished in the sense what ah lah JPJ ya yeah? you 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 ride or drive uh, beyond the speed limit you got ticket and BM same goes eh if you uh, go against the act for example against the code of conduct then you can be penalized eh what sort of pena penalty that they will give it to you one day they just can give you a reprimand letter surat warning amaran keras eh uh, second they can even uh, suspend you uh, from uh, uh, not not more than two years. Suspend you means you cannot work, you cannot even practice as engineer for next two years. Uh, teruk lah. What else you can do? Uh, jual burger I don't know lah. Nothing nah, nah, not, relevant to engineering eh. Third, they can even uh, penalize you monetary. Ah, uh, uh, I think ah uh, the, the maximum is a fifty thousand ringgit, five zero thousand ringgit per charges. If there are five charges, you multiply them with fifty thousand ringgit lah. Eh, Uh, then the worst, the severe one is is they will cancel your registration. Uh, when they cancel your the registration, you need to say you cannot use, you cannot work anymore. You cannot work engineer as engineer anymore in in Malaysia. That's the worst. Or they can put the combination of penalty. Yeah. All right. Uh, that's the the, the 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 similar like gpg lah. Uh, They can even uh, summon you, blacklist you. You cannot renew your license. You cannot try anymore. So they will can do the same. Yeah? everything is spelled out in the act eh dia tak suka-suka letak atau make decision ya eh? so there these are the individual registration with the BEM uh, of course uh, graduate engineer kan ah uh, so basically inspector work ni coming from the diploma holder lah those graduated from diploma je they can register as inspector work whereby their main for work is to assist engineers in supervision work ah uh, supervision work engineer design dia design, they leave it to inspector work you will monitor uh, contractor ke uh, our operator at, all, uh, factory ke and so on the do the what they supervise eh and uh, then to become grade engineer or engineer technologist require degree Ah, uh, that's the degree qualification and uh, for example dah dapat ni then you can work as engineer or engineer technologist uh, i don't want to elaborate further on engineer technologist kat sini eh and ai terpeh okay Ah, okay. But then for those, I hope none of you here, uh, ada new technologies register with, uh, here today. If you can raise your hand, I can, I want to see lah. Uh, I hope there's no engineer technologist here. Ah, tak ada eh. Oh, ada. Ni raise hand ni, are you engine technologies lah? Uh, oh, we have three. Ah, uh ada eh. Okay. Oh, we have. We have three person as engineering technologies. Okay. Alright. So, we have 3 ET here today eh. Faris. So, Haimi. And also, Muhammad Dasuki eh. Dasuki. Alright. For engine, another one more. Saiful. Tak okay. ada. tiga orang eh kedua orang eh alright so later uh, uh, we will we will we will talk about it lah eh uh, for those who are in in, in engineering what were what is the requirement for you to become graduate engineer because to become pe the only pathway now is hanyalah from graduate engineer not from engineering eh engineering basically that degree somewhere or somewhere other, is practical oriented Uh, bias toward or practical orientation eh. so uh, compared to engineer is heavily rest on the theoretical so for example 70% of the university program they they have taken uh, is more on theoretical 30% or maybe 20% on lab exercise yeah uh, so when come to new technologist, terbalik the other way around yeah heavily maybe 60 70% more on practical orientation lab exercise and eh, project based and so on 30 or 40 percent on theoretical classroom exercise so uh, et is more on hands on ge is more on uh, what you call it uh, uh, theoretical bias to design and so on yeah but for professional engineer it requires a lot of design uh, that's why sometimes we, got, uh, we have a lot of people from et asking why they're not given the title PE. no actually pe is biased toward design orientation and yeah? we need we need We, we require these people to have the ability to solve complex engineering problem complex engineering problem whereby for engineering technology uh, apa nama uh, oh embot saja eh okey okey tak apa alright so for for those yang okey okey ada sampai sini alright on to okey And for, for PE ni dia uh, uh, requirement dia to solve complex engineering problem same go for graduate engineer whereby for engineering technologist they ability to solve a general uh, common engineering problem ha, dia terbalik. Eh? Uh, that's why for graduate engineer are, the requirement is to uh, a lot of mathematical uh, calculation involved in their design eh, compared to engineering technologist and of course after PE then they can register themselves right ah and then you can uh, move to professional engineer with practicing certificate Ah uh, this one only for those who like to practice lah we need to say uh, open the consultant firm eh to do submission to the authority related to construction industry and so on yeah And there's another one more registration they called the accredited checker. Uh, these are only uh, open for those who have a civil uh, uh, discipline, uh, who already a PE, PC and civil, or even geotechnical or structural. Eh? So accredited checker ni is quite by the road traffic, traffic act lah. Straight Drainage building act. Eh? by they the mention lah for any building uh, construction more than 4 story height they require structural engineer accred checker to double check the engineer punya design same goes to any building constructed at the certain uh, slope of the slope eh cerun so required uh, this accurate checker uh, to to apa nama uh, uh, to check the design and so on yeah Okay, this is generally, they are all, sini ada tiga enam ni, core registered person ya. Yeah? Okay, now today we're going to talk about PE. Yeah? Okay. Okay. All right. Okay. Alright. Uh, okay. sorry. Uh, Alright. Uh, this is more or less a pathway, professional pathway. Eh? Yeah? So it will be benefit for you or even you met someone else or friend, sibling or whoever you notice that, oh, okay. For example, from start from bawah lah, uh, whereby if they graduated from diploma engineering Engineering technology, yeah, uh, normally the course will be three years. Then they are entitled to register themselves as inspector of work in bracket intern ni, uh, junior lah, fresh lah. Then after gaining a right qualification of experience, ah uh, 2 years eh if diploma 2 years but some some people uh, even though they have degree phone they apply to become inspector work. because why because there are demand work demand eh huh? inspector work ni kalau you compare graduate engineer in technology. in technology graduate engineer is officer they they have no overtime but inspector work ni they got overtime when they compare gaji sometimes inspector work lagi besar gaji daripada graduate engineer so sometimes uh, engineer also apply to become inspector over eh for the sake of uh, uh, salary was and so on lah uh, job opportunity eh so uh, after they get, uh, obtain this experience they can register themselves as inspector over and when there are requirement in the street uh, in the street drainage building act eh untuk pengeluaran borang G eh G form for uh, form F form any untuk keluarkan certificate of completion compliant eh bangunan siap have to have this CCC ya eh. so before CCC been been uh, uh, produced uh, professional engineer need to confirm that the build, the building is being constructed as per his design and of course engineer is not going to be 24 hours at the site normally inspector of work will verify that he has supervised ah tu dia ada link eh professional engineer akan depend inspector of work eh inspector have to do the uh, supervision at the site so when inspector of work ni the apa nama some of them they have a uh, ambition eh i want to become engineer lah uh, i want to design then they can pursue either going to bh bachelor of engineering or bh tech bachelor of engineering technology ya eh? uh, so bear in mind there these are two different engineering program eh? and uh, for those sometimes for you yang tak nak ambil diploma you can go ahead after spend, you can choose either BH or BH, BH Tech uh, BH Tech ni normally bring, uh, produced and no, been offered by MTUN Malaysia Technical University Network eh like UTHM UTEM uh, UTM Melaka UMP Pahang Unimap Perlis that's four and for private uh, I think so far only UniKL uh, having this engineering technology program ya yeah. compared to bachelor of engineering yang belah kiri ni uh, been all, always offered by most university lah uh, the biggest I think producer uh, offered from UTM Malaysia Technology Malaysia and UITM eh Okay. So, any one of you just now, yang tak ada tiga per orang tu who happen not yet register BBM, if your degree for university spell up Bachelor of Engineering, you might as well register self engineering graduate engineer. But your degree is mentioned clearly Bachelor of Engineering Technology, you can only register yourself as Engineering Technologies. Ha, eh? Okay, next. What else you need to do? Okay. For graduate engineer, of course, After your, I mean, your degree has been uh, recognized, uh, BM recognized, you get the okay, no problem, either local or uh, overseas, then you can register as a graduate engineer. Then you have to get three years working experience. To cope, complete, then you can sit for PAE, Professional Assessment Examination. Uh, uh, Politeknik Ungku Umar It's okay no problem Ah, Politek also offer Eh, Dulu kita tahu Rupanya ada Politek-Politek pun Certain Politek I think grade A punya Politek eh, they, uh, do offer uh, Degree uh, Or even in Bachelor Engineering Technology, technology Program ya. Yeah. So uh, If you are coming from uh, Just now Politeknik They offering uh, Engineering Technology Program You can register yourself sebagai uh, Kejuruteraan Engineering Technologies Eh yang warna uh, green color lah. So, you nak become PE, you have to go through bridging program. Ah, uh, this where a lot of confusion. Even I pun sometimes so confused juga kan. Eh? Because this this bridging program ni is quite new for BM. There's a lot of debate. Gaduh sana, gaduh sini. Uh, because on one hand, we have to follow IA. IA ni stand for International Engineering Alliances. Macam international lah. kan. Eh? whereby UK, UA, Japan semua they have a this engineering society, engineering authority in the world gather, discuss and they agree, they decide the definition between engineers and engineering technologists. They tahu engineer is biased to theoretical. They are more toward heavily rest on the science and mathematics berat. When come to engineering, they are berat on on science eh. ah uh, mathematical dia kurang sikit but because but they are hands on Maksud uh, saya, maksud dia, maksud dia you, you put them to work, they can straight away work lah. Uh, but engineer, uh, they have the ability to design. You give him a complex problem, they can start calculate, okay, they can do it. Uh, in terms of design. But when come to implementation, normally engineer will be best because they know how to do it, how to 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 make it work and so on, yeah. So, but for PE required a thinking design. Uh, have, have the ability to solve complex problem. For example, okay, I want to construct a hundred story building. Ah, uh, that's where engineers need to come in. They need to look at wind load problem. What will be the on and so on lah foundation, joint technique, and so on. Have to look at. Baru great engineer require those deep knowledge to solve that complex problem. So for new technologies, dia ada kekurangan kat theoretical. That's where we want them to ah uh, fulfill that gap fulfill that gap. Maksudnya dia kena ada that knowledge. You need to acquire that knowledge. By what? By having a uh, bridging program. Bridging program ni macam-macam cara lah. Either they can go by university yang offering those program. Uh, but what happen? University have to look at, dia kena benchmark, not benchmark. Compare. Eh? Compare. For example lah, like, engineer you have to take uh, thermodynamic one and two. Contoh. Eh? baiknya internal so far jom ambil je temuan dynamic one je. Only 3 credit hours je. Ah uh, so tak cukup 3. So you kena ambil lagi 3. We have to you have to take another uh, another cost second phase of the for example ya. Yeah. So it, then you will, you will compare lah. Uh, whichever yang yang technical apa knowledge yang kekurangan tu that's where dia kena ambil to be equivalent with the graduate engineer punya uh, outcome base. Ha. Uh. So the problem here, some engineering technologists they may have very consider boutique program. Boutique ni maksudnya program too specific. Bachelor of Engineering Technologies in Welding. Ha, specific. And sometimes we, we believe it's not worth of them to go this bridging program because might as well dia ambil 4 tahun lagi ambil dia <laughs> big graduate engineer kan. Ha. so it depends. Eh? Uh, that's why the complete bridging program ni is still lagi uh, in the very discussion, we have come to almost the end lah, in term of finalizing what will be the, the bridging course will looks like. Eh. Tapi yang sudah ada sekarang ni, program yang dah ada, board approved is from UniKL, for those graduate from UniKL, who have the Bachelor of Engineering Technology in Electrical, uh, they can go this top-up program, bridging program dekat UniKL, untuk dia being qualified to register as graduate engineer. Dia dah ada dah, UniKL. Eh. Uh, but the rest not chat nah tak ada orang lagi yang buat lagi eh. Alright, so become engineer, graduate engineer, then you have to take PAE, then then of course you can become uh, I mentioned just now tilah. As but yang yang belah engineer technology ni There are uh, demand eh engineer technology said, "Hey, I so want to be recognized as professional." Yes. Board dah agree that we will open registration for professional engineer technologists, But benda ni can only be materialized after the act been amended. Selepas we the akta. Ah, uh, board cannot simply, oh, come, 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 register, cannot, cannot. Because we are statutory body, we cannot contravene. We cannot ultra virus. We cannot go beyond what been spelled out, apa yang tertulis dalam akta. Tak boleh. Dalam akta ni je bilangan ini yang uh, petat jenis uh, orang yang boleh berdaftar dengan BM. So, we cannot simply add on another one more without change atau amend the act. Huh? So, but both the uh, uh, approve. Uh, just now we have to go proper a lot of step. We have to go for regulatory impact assessment under MPC. We have to go to uh, uh, pegawai negara, uh, drafter and so on. So normally the earliest we can do is for five years lah. Huh, so lambat ne. Eh? Uh, but board have have approved for us to have this profession in the future just now not only now we need to change our act eh? okay eh jap tak keluar okay so route to become pe first become graduate engineer number two have to satisfy this regulation 22 bracket one three years practical experience then number three you have three wood eh? tiga cara to become a uh, professional engineer first you have to pass the PAE, they call it Professional Assessment Examination, conducted by BM or route b kalau you have a foreign qualification uh, from uh, from other uh, engineering society or authority overseas yang bm recognise eh <coughs> and c ah uh, you can go to uh, iem nah, today i'm not i'm not going to talk about route c I'm going to talk about route a and b saja route c ni uh, if you have a corporate membership from iem then we can uh, recognise you that you have the quality The competency where you can register yourself as professional engineer. Okay, and last one after you pass in the one of this route, you can apply to become PE. It's not straight away When you say, oh, I already pass PE, PA, yeah, happy, happy and lompat-lompat, no, you are not yet become PE. You have passed. Now after pass, you has to apply. There are two separate separate process here. Eh? Some people forgot about it. Ianya dalam pass PE, dia pun happy happy, the thought they are the IR. No. Ah uh, dia to lupa oh after three year remember alamak I supposed to register ah not register. So there's two different process ya. Yeah? Okay. Okay, step one, graduate engineer. Okay, for those that just now not yet register with BM as graduate engineer. Ah, uh, in the section 10 bracket 1 is in the act and eh, define the qualification to be registered as graduate engineer you have to hold uh, the qualification is recognized by board lah. So there are four types of recognition by board currently entitled to to register yourself as graduate engineer with BM. First, you must have a degree awarded by Malaysia University lah. Eh, uh, uh University uh, whereby is been accredited, eh, dikreditasi oleh uh, EAC. EAC ni bawah BM lah. And you can look at this uh, apa nama? WhatsApp link To see uh, what university you are in, and then they, they will list down what are the engineering program that they have accredited. Eh. Kalau ada. Uh, then you are consider uh, green uh, green lane lah. Uh, tak ada masalah. We are not going ask so much lah. Eh. Uh, second is coming from overseas. Uh, so happen we study from US, eh, UK or study in Indonesia, study in Thailand, in Philippines. So they have to look at can my degree from overseas recognized by IBM? as for now, we only recognize in the program which are from countries that are the signatory of Washington Accord. Washington Accord ni maksudnya uh, we have under IA lah, uh, International Engineering Alliance bawah ni, macam international lah. So we have some discussion agree, okay. In order for us to recognize each other, all countries have to go through this assessment. Uh, the same quality. Uh, which quality they have spell out lah. Adalah dia punya manual kan. So, they even come to Malaysia for example, visit and do the audit. Macam ISO. Uh, ISO every year kan, that kita ada several audience but they want every three years they will come. They will go to university, they will look at it, they will interview the student, interview the lecturer and so on make sure the lab kan. Huh? to be honest if you compare engineer and other uh, discipline under apa nama profession we are the worst because why engineer for university to to produce engineering program first dia kena set up classroom kursi meja semua and then second they have to prepare lab lab of course not empty lab have to have some equipment machine and so on isn't it? then ada material ada what they call it Uh, uh, material guna pakai lah kan so the cost to produce engineer is much more expensive compare the cost to produce architect eh hey, architect lah produce uh, accountant uh, produce uh, lawyer pun not that expensive but to produce engineer so so expensive eh uh, that's why the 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 international in engineer mention clearly lab kena ada pun ni lecturer must have the qualification they all spell out clearly So if we manage to follow those standards, then they were recognized. Uh, they were recognized, then this credit will be recognized in all uh, countries, sign this ocean record. Eh? So for international must be under ocean record. And uh, okay, but this, uh, this EAC and ni, this BM ni, normally the members in this uh, council are coming from various uh, agencies. Lah. for example form JPE eh MQA and so on eh uh, the third qualification from CAAM Civil Aviation Authority of Malaysia ah uh, dulu call di CAAM Department of Civil Aviation Malaysia ah uh, whereby they give license Aircraft maintenance license for those macam MAS AS and so on sini for those engineer they will give the macam dah the green light either the Kapal terbang tu can fly or not ah uh, not the captain Ah, engineer will decide. Okay, this flight Boeing 3737 is good to go. Ah, uh, but captain of course dia tengok je check dia dia will decide final lah. But engineer the first one who will let go those uh, aircraft, uh, either if they can fly or not. Eh? Uh, so for board, we have gone through the detail and we have look at the uh, what call it, the kesetaraan and we believe category C ni is equivalent to graduate engineer so they have to normally to achieve a category C ni require 8 years 8 tahun untuk dapat category C if you go to school university only 4 years kan but on double lah double up eh and very very uh, uh, comprehensive uh, training they have to go through even uh, examination the fourth one uh, finally not finally lah latest one we also recognize those uh, who have uh, this marine engineer bawa Jabatan Laut Malaysia eh they also give this license kalau kapal terbang they call it uh, aircraft maintenance license for marine kapal kapal they call it they give uh, marine engineer certificate ah uh, so for for marine also same ah uh, they in, in the vessel ni kapal lah vessel ship so engineer and captain engineer control the whole engine no ah uh, they they will decide For example, captain nasi, they will go to engineer. Are ah, you okay? Kalau dia kata ah, engine kapur water coming, And then uh, captain will make decision. So basically, engineers, chief engineer in in the vessel, they are second man. Nah, eh, consider in the in the vessel, nah, eh, in the in the ship. So if they have this qualification, they are entitled to register themselves graduate engineer. Eh? Okay. So what's the record just now. These are the countries. I hope um, kalau ada anyone everlah from overseas. Ah uh, so these are the countries 21 countries just now have signed off they will buy any graduate from Malaysia if you want to work at Japan they will recognise you. Ah uh, you graduated from uh, UTM kan? Ah uh, you can what nak kerja dekat uh, Australia bukannya petik buah tapi nak kerja juga dekat Australia. Oh you are graduated from uh, UTM Malaysia. So they will recognise you as a Eh, uh, gaining or acquire the right qualification. ah, uh, the confident. Uh, eh? Because some other country, we don't know. Some other university is not accredited They don't even have exam. ah, uh, so no, kan? Kita pergi university whereby there's no exam. Now uh, you go to class, you fulfill 80% of the class, you graduate. Oh, semua nak. Macam tu kan? No. For, for IA, they spell out. ah, uh, you have to have the outcome-based education, program learning outcome. So kena ada assessment to make sure that you acquire that knowledge, eh? Because to become engineer you cannot study overnight. Some said ah one year enough for me to become engineer. No, we are human. We need to absorb. We need to understand. We need to to practice. Then we can become engineer. Same go like doctors. Mana ada dua tahun belajar To jadi be doktor? No. number four six year then you become doctor because it affect people life. Same goes engineer. Uh, we make mistake. We kill a lot of people, isn't it? Yeah, doctor may kill one person, but the engineers may kill a lot of people because of you may produce hazardous uh, production product. Eh? You may design the building wrongly and collapse. And eh? so you need to have those really, really uh, knowledge and eh? know how for you to practice eh? to become engineer. Okay, this watch the record lah. Eh? Okay, step one, graduate engineer. Uh, so. BM only recognize experience gain after you register as graduate engineer. So tadi tuan-tuan yang tadi just now tak register BM, ah uh, nanti we will discuss about it eh. Minta kita register as soon as possible because by law you are considered illegally working. Ah uh, uh, illegal illegal tu tak ada nak tangkap, we don't tangkap-tangkap ni because we respect all of you as been working, eh been uh, study for four years and crack your head assessment gila-gila belajar then takkan takkan no no normally BM now we are more create awareness because we want the employer to employ only the graduate engineer To BBM so that they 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 can We uh, we'd like to bring up the professional engineer lah so that towards the end hopefully uh, they will recognize they will give some respect and salaries will be increased accordingly yeah so that's what we try to do now we have to create awareness to all employer to tell them the requirement to employ mengambil pekerja yang berdaftar saja ya. So macam tadi you have to register after you register then your clock will start ticking. Ha ah, the requirement of the 3 years working experience. So the experience gain before that will not be considered. Oh ah, orang saya ni dah 10 tahun kerja tak register baru dah daftar sekarang. So the last 10 years simple Pengalaman how? Can it be considered The 3 years -nya Requirement? No uh, Tak boleh diterima Because It consider that 10 years is Macam mana It's not recognised lah Because you not register kan eh? uh, But in the law said uh, In order for you to work As engineer You have to register So You cannot say Oh I want to use My past experience ni Tak boleh uh, So that's consider eh Melanggar eh. So it's prudent To register As graduate engineer At the beginning grad grad register grad grad register and even BM have approach university uh, whereby we encourage university to register to student dia ha ah, straight away kan eh? kadang student kita lepas grad kita dah happy ya aku nak kerja kerja dia lupa nak daftar ha ah, so there are one few people come and see me menangis pun ada because why when they want to apply to become uh, engineer with the government the first thing JPA tanya have you registered with BM show me the proof tak ada ha ah. So, he missed the opportunity. There's one more girl last time the, she, she uh, got interview with uh, Malaysia Airport Berhad, MAB. Eh, Malaysia Airport Berhad. Bukan senang beribu-ribu people ask, applying. She got managed to be shortlisted for interview. The first time first thing they ask you, they ask uh, show me the proof of uh, evidence she registered with BM. Turn to blue terus. Datang kami sini menangis. Boleh tak ni? I said I cannot do much. I can put down there that you are applying. Ah, uh, applying different that ah uh, applying is different or the have is different, isn't it? So what She didn't get uh, the chance to get interview because of course ah uh, MBA will have a uh, what hundred people or thousand people shortlist isn't it. So dia pun lagi senang. Eh, can, nak senang kerja potong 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 ah. So she lost the opportunity. Yeah. So it's prudent, very important to register credit engineer eh, bila grad lepas grad. Okay, cakap Okay. Ni saya cakap-cakap takut lebih masa juga. Okay. So uh, for those not yet register BBM, okay, some of you dah register. Now we have uh, BBM online. Eh, www.engine.org.my is our online registration. You can register yourself. First, you need to upload your degree. Degree tu yang yang sekeping tu. And then so your official transcript. Transcript ni is the list of your courses taken for the last four years. Uh, in event you are coming from diploma, then you go to degree, you have to furnish also your transcript, diploma transcript. Because what BM want to see is that you have gone through four years punya uh, program. Ah, uh, eh, remember eh, because there are also some program now offer in UK tiga bulan. You go beli flight, buy flight ticket to UK. Three month you go to that courses, but balik Coming back to Malaysia, you already have degree. There are way like that. Eh? There are people who buying certificate on ada available kan. Eh? So no, for BM, uh, uh, the IEA, we or we believe four years will be the right uh, period of time for you to acquire that knowledge. Eh? So you have to upload your degree, your scroll, uh, your digital scroll lah. Eh? the transcript and also your IC, which are all document to be chop PE uh, endorsed verified lah sebenarnya kan pengesahan sebenarnya eh. so if coming from other competency then you do have to do the same eh. and then apply online you have to pay uh, online juga uh, they they have a payment gateway uh, 50 ringgit per 50 ringgit ni perpetual one time bayar jika lulus then you don't to renew your your registration anymore eh. for grade engineer is perpetual Then within one to two month, why four months? Some say, Wah apa BM four month ni lembab kan? No, four months sometimes ni for those who coming from degree is not recognized or degree which is not accredited by BM. Then sometimes we need to double check with our partner. For example, in UK, we we, we text lah like, email to EC UK, Engineering Council UK, double confirm. Hey guy you know this university ah? Are, are you recognized ah? Uh, Tentulah. Nanti dikambil. Oh no, we don't even hear about it. Then that's it lah. Kita cakap kat pemohon that your application will be is being rejected because your degree is not recognized. Now, sometimes it takes that month. Eh? Normally within one month or two month kita dah dah, boleh keluar result lah for the straightforward case ya. Yeah? And Upon passing then kita keluarkan Certificate What about training program? One plus three which are one year local university, three years overseas university need transcript post on year. Ha, eh? Yeah, Encik Aiman. We need those uh, because uh, the assessor, for example, you graduated Maksudnya you uh, one year in Malaysia, three year dekat overseas kan? You graduate dekat overseas lah. Ah, uh, you dapat school from Malaysia, or overseas. Then the school transcript all from overseas, but you need to finish that one year. And because BM want to see the four year punya period. Uh, even though one year is diploma, you have to finish. Eh, okay, itu kita nak transcript. Basically transcript important one. Eh, okay, and Uh, ya yep, betul tu. Uh, apa? Yeah. Ah, from Korea. Okey, apa macam tuan uh, apa ni? Uh, Korea overseas ni memang memang problem sikit lah Saya pun bukan problem. My ah macam ni. Our our effort is to register you. Ah, we we committee ni they have 11 committee member. Oh, some said, no lah, we have to uh, reject. Then ada seorang kata, no lah, we should consider. <laughs> so, when the one people say no, we say yes, then we have to carry out lagi like, dulu. Tanya lah. we tanya applicant, tanya We try to register as much possible because board, we try to register, we try, because we, we, we are, macam we kesian, we, we, we want to register you. Uh, tanpa we try to find way, what will be the good excuse for us to register. Uh, up to that level there are also some some applicant uh, rumah banjir scroll hilang transcript dia ada lalu dia kata okey tak apalah transcript diploma not important janji uh, uh, dia apa scroll diploma not important transcript not important uh, so we have to deliberate and discuss sampai have to make that decision in order to to register you eh uh, some even we go much further we we communicate with our partner in overseas kan yeah? Uh, but the partner, of course, sometimes last time I send email to US, uh, US ni under Abed, few month tak jawab, jawab. So that people stranded then. Eh? So when we ask him, why don't you uh, ask your university? Uh, nah, pun sama juga kan. Eh? So that's why sometimes problem for us. Uh, it's senang nak reject orang, but to approve sometimes a bit difficult uh, to, to justify. Eh? So uh, certificate uh, boleh now if you kalau tuan-tuan perempuan uh, go to my BM Uh, later I will show you lah I buat live macam mana nak print uh, apa nama certificate uh, online uh, from now eh uh, how about bridging course that make at UniKL? KL bridging course that can take at UniKL. KL KL bridging courses ni uh, is more on the courses whereby uh, currently only satu program je been approved by BM which is electrical lah. Eh. Uh, but UNKL BMI, I touch, ini yang kalau tak salah saya hanya uh, electrical yang lain belum lagi. There are some effort from UniKL to produce this bridging courses especially for engineering technologies uh, yet belum lagi sampai to uh, the decision making eh. Masih lagi in the discussion eh. Graduate year 2000 dia BM nanti approve by BM tu saja nasib baik. Ha okey eh. Alright. Okay, we go slide nanti kita kita uh, tengok dia punya chat dia eh. Okey. Ah, this one the that's what I asked tadi nak tengok you punya degree kan. Civil, civil, electrical, electrical, electronic, environmental, oh, environmental, mechanical, mechanical, nuclear, petroleum. Oh. So, kuat-kuat numbers, chemical, geotechnical, electrical, electronic. Saya tengok ada pelik-pelik. Eh? -pelik, kan? So far, okay je. Alright. Okay, these are the list I show sekarang ni adalah uh, four main branches civil mechanical electrical kita dari empat empat ni. Kalau tanya I, I prefer tak payahlah yang sub sub branch ni. Because why? Uh, we like to create job opportunity, you no? Know, eh? For example lah, I graduated from civil mining, you lah, uh, uh, mining eh. And then tiba-tiba mining, there's no more mining kat Malaysia dah. Lombong semua tutup. Apa nak kerja? Ha, kan? Nak go for bangunan, building, cannot. It? So For BM We prefer To register the main branch Lagi senang So that you can go around Anywhere But sometimes There are demand For industry yeah? And uh, employee say I want to have specialized uh, Specialized Contohnya uh, Like mechanical I want aerospace only uh, To work in my factory So happen I am CTRM Producing panel For Boeing and so on uh, So there's some demand That's where uh, We maintain The discipline. So the civil mechanical electrical are the main branch the rest yang dot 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 bullet are all sub branch anak kepada the main branch eh for civil we have building sub branch construction environment geotechnical mani and so on macam macam lah where how do we determine ah uh, we will look at your scroll we will look at your transcript ah uh, for those degree yang program accredited by BM under EAC uh, EAC when they go to university dia tengok oh Okay, I look at your lecturers are all qualified. Oh, your lab, lab ada fail sikit. Ah, for example lah, all oh, lama lab ada fail sikit. So now program what? Program electrical, no. I won't give you electrical, I'll give you electronic. Ah, that EAC. Dia pergi dekat university, dia kira tengok. And because in order for you to have those qualification, they have to fulfill those requirement, kan? Sometimes tak cukup dia punya material, tak cukup dia coursework. So that's why they cannot become electron electrical they go slightly lower electronic so it depend and also the cost some student kita belajar law of course lah nak subject paling senang of course lah myself pun sama kan we never bother to know kan so end up to be then you got minor you got minor daripada major you nak masuk dapat graduate mechanical but, but towards the end you are taking less Core courses mechanical end up your degree is manufacturing, then you can only register as graduate engineer VBM under manufacturing, not mechanical. So manufacturing then you got problem, not problem lah. When you want to apply for a job, ah factory lah. Then when come to for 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 like aviation macam like, uh, macam airport berhad alamak doesn't fit, doesn't fit ni ni. So the also quite employee also sometimes they are not technical people kan yeah, employee sampai HR kan yeah. ha sedang bercerita lah inan tak ada mekir ke buang they don't even know don't even go detail then you, you lost your opportunity kat situ eh yeah. so same goes like others electrical chemical before this we have lagi panjang list uh, macam saya tunjuk ada kat sini ha ah, ni ni dulu ni eh. dulu we have Oh, this number really complicated. We have macam electrical, have electromechanical power, building service electronic, radio. Dah mana ada radio dah? All uh, IT, handphone, no more radio wave dah kan? Uh, control mechatronic and even uh, various lah. too many branch then it been collapsed now to this I mentioned tadi awal-awal that slide the current one this one the old one. Which we are thinking how to remove. There are still graduate engineer register, for example in radio, ada. Uh, eh? But but uh, they have not yet go to PE. Some people don't go bother because they are complacent and eh? they work here at telecom. So even though uh, I go for PE, not much I uh, he can gain much eh much because maybe he dah go beyond technical maybe on the management. Eh? So no more technical, so they don't want to pursue. Eh? So there are still great old graduate engineer who are in, in this small small sub discipline which is we have already uh, jumut maksud we have already close dah tak pakai terminate eh. Uh, ni dulu punya lah eh. Okay, that's graduate engineer. Kita tengok ada soalan tak? Lah. Uh, batas tadi. Okay. ah uh, uh, electrical pure uh, techno so electrical electrical lah uh, sometimes people don't take electrical certain uh, power apa dry so on dia jadi macam minor electronic buat eh it depend because application ni we will go one by one but when those program accredited by BM we already know that whoever created from this program kita dah specify spell out you will only register under this discipline eh Uh, is, is the bridging program is same to And someone who pursue master of engineering In order to obtain PE Okay um, uh, Is bridging program What I'm I'm mentioned just now Is program whereby For For uh, For ET For engineering Technologies To become graduate engineer dulu Not PE hmm? uh, After they, they They fulfill that requirement Barulah dia boleh uh, Seed assessment to become PE Okay eh? So dulu dia buat this kind of master of engineering, not buat master lah. We, we allow this pathway, but now the that pathway have been closed, tutup. To uh, because when we found out that they don't even close the gap. Uh, when we take master, master normally few courses. Eh? Few courses and the courses is advanced courses, not like graduate engineer courses. Ah, uh, so when we look at it, alamak, they doesn't fulfill that requirement, that gap. Ah, uh, so but now we are going to introduce the BM Gap program. Ah, uh, I think by end of the year, then we will make announcement lah. Then whoever of you are currently as engineer technologist, you can use that program as a topic up for you to become uh, graduate engineer. Eh? Okay, electrical in electrical power system is electrical in power system registered electrical ni anything lah electrical you have three type normally lah you have generation you have transmission you have distribution kan ah uh, kalau power ni ada generation so all include dalam electrical even though electronic is so electronic pun you learn juga all the power kan just small skill of uh, ni lah kan but yet uh, uh, the the people on in electrical perceive engineer ni uh, believe that electrical ni must must have those core uh, electrical especially power in their core courses uh, dalam degree tu barulah you are qualified to register yourself as electrical discipline otherwise you will be under sub discipline electronic eh and then uh, nuclear uh, kalau berada dalam bidang contoh graduate engineer mechanical tapi bekerja electrical ha oh. so this one This one will go at the practical kerja kita eh kerja bincang eh. Okey, stop kejap. Kita tengok lagi. Practical experience. Ah, uh, related to that Uh, uh, person asking uh, dia graduated discipline under BM mechanical buat kerja in electrical dia engineer ni sebenarnya it, it, do you know that he started from civil <laughs> there's only one engineering dulu dulu before this lah before we were born eh, in uh, uh, 17th century 18th century it's all about civil Yeah, nothing electrical nothing mechanical Then after that They start to have Their own specific Dia pecah kan Electrical Mechanical Then after Dia berkeluar Chemical So it all started from Civil eh? General Semua tahu So but It's all engineer, They are having some Common Common tu of course You have to know science Isn't it You have to know some basic uh, Engineering principle And so on So, even though you're making, you also have to learn basic electrical work, electrical theory, isn't it? But, walaupun tak in-depth, or in-depth tak ada, tapi you have to know that. But, when it comes to BM, uh, after you register yourself, mechanical, you should only work in that branch. I didn't mention dalam like act, huh? those registered person, you are allowed to, to provide services in your, your knowledge within your registered branch. Ah, ha, clear cut. You need to say, kalau you mechanical, you cannot do lah electrical design. Kan? Nah, ha, that's what we trying to say. But, you are allowed to work in electrical company. Ah, ha, two different scenario. Eh? For example, last time I was a mechanical, mechanical engineering background and the graduate engineer mechanical. But I work in the power transformer manufacturing. Manufacturer. Power transformer. Electrical. Purely. Kat dalam situ do with mechanical sini design. Ya. Yeah. But there are element webal quite mechanical punya knowledge. For example, I was asked to design the tank. Tank tu tank mechanical lah, tangki eh. Power transformer ni is all immers eh. Is uh, 122 kV uh, 100 uh, apa nanti MVA eh? Is is transformer uh, webal you know transformer lah sini. Uh, there's a core and then delete dengan copper kan but this one will be immersed the rendam dalam transformer all transformer eh? so the design is of course electrical you have to know the ratio of transformer The ratio how many uh, layer turn required to produce that kind of uh, uh, what called transform the voltage levels ini but when it come to like tank which to start, sustain those pressure and so on it comes to mechanical you have to design it we have to look at the stress analysis and so on and so on isn't it that's where you are required requirements there even though that kilang organization is electrical uh, and same goes like chemical alamak boss i'm chemical like you in your company lah no there are in the factory also requirement the chemical process for example wastewater uh, electronic is ni electronic kilang electronic ni they produce a lot of ni uh, ni they also have a uh, water for cooling whatever plant so there's a wastewater You have to treat that water. That's where the process coming in. Where chemical engineer can come in. Even though it's a factory. Um, uh, electronic. Uh, apa nama? Keyline electronic. Uh, you have to find. Dalam banyak-banyak process tu. There must be. Relevant to your work. Yeah? Relevant to your work. So that's what I'm trying to say. Eh? But of course. Dekat industri. to employer. Dia orang pun tak faham. Engineer-engineer. Dah work kerja. Uh, uh, the test is. Uh, I also did manage try my best level to convince the boss it's not fair lah why don't we let go for those graduate engineer they are fresh they can work anywhere lah even chemical work electrical because they have the basic so uh, for the boss say no because when we refer to legal because the act mentioned clearly you cannot because uh, their worry is that you may not have those knowledge in order for you to uh, beri khidmat service uh, which may cause problem, chaos, even failure. Ah, uh, so especially to the public or to the workers, ah uh, you have a lot of operator and uh, you are chemical but you make decision on electrical punya tu. Uh, tak kena masak kan. You make a wrong decision. Then somebody get killed, injured. And then we check. Alamak, this guy is chemical. Happen in TMB. Happen in TMB. What happened? They engage a lot of engineer. Blah, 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 blah. Okay. You know, people die. Orang mati. When people dying, engineer mat dying, then you think, why these people die? Ah? Ah, apa? Ah? When you think, alamak, these people are all electronic background. Electronic background. But they are working in the power, in the electrical, basically, requirement. So it become a trigger, trigger point for TMB. Alamak, we got to look at all our engineers. Check their background. Ah, memang, quite numbers of people are not even electrical power knowledge ha they are electronic even computer work in the environment of electrical power so what happen TMB make a bridging course as those people go to unit unit 10 ha uh, unit 10 unit ten, tenaga ambil course ni then they qualified to register themselves from electronic or computer to electrical because they already have those knowledge ah uh, baru nampak drop then after that TMB very cautious when come to recruiting a new engineer, they will look at your qualification because benda ni lah, eh, they don't want to repeat the same. Eh, because when people die, is not a benda yang suka-suka eh, So they have to make sure they must be must have the right qualification. Nah, itu sebabnya, Bukan eh, bukannya kita uh, sonok, -sonok Eh. Alright. Um, banyak soalan ni. Sekejap kita pergi kerja. kejap eh. Uh, so uh, dalam regulation ni mention clearly 3 years that's why saya cakap mana BM gatal-gatal put down 3 years in requirement in the act ada mention 3 tahun you spell out clearly number Roman 1 tu at least 2 years of general training general training ni tak kisahlah kan you mengajar pun is considered general training you work at the sales office pun general training uh, you work at the project pun general training you work at maintenance pun general training anything is general training kan but Plus one more That one year must be A professional career development And training Which uh, Expose you various managerial And technical expertise In engineering practice ha, Yang Roman tu Yang penting Whereby Kita nak setahun tu Dalam tiga tahun tu One year tu must have Those technical uh, Pengalaman yang Yang will Give you the apa Evidence That you been exposed eh. Managerial Ayat sekarang ni Managerial Ah, kata nak jadi PE, kata nak jadi skill tapi kan ada manager. PE you must be a leader. Ha, ah, PE ni leader. Ha, ah, ni Kalau tak nak ada leader, then my well you become like a, macam charge man apa specific skill. Buat kerja tu boiler man tak. For PE ni you must be a leader. You have to lead the project, you have to design, you lead. Kalau you don't have not, don't have those manager leadership punya value attribute, how do you want to uh, lead a project their design uh, so that's why the element manager to requirement dalam element PE professional engineer eh? so ini 3 years ni requirement dalam atas kita tegak eh. okay. and for those coming from overseas so uh, kita highlight nah. one year must be trained obtained in Malaysia and under supervision of a PE of the same branch uh, ha, so tadi semua tu dah ramai 13 orang dah 3 tahun mu tri ni so better you better choose who will be your supervisor eh must be uh, with the same branch same branch ni masuk kami is a same uh, group of branch if you are uh, electrical apa nama electronic uh, discipline register bm you can get your pe who who is a electrical yang atas tu. Ha, the main branch boleh. Ha, kalau nak sub branch, electronic-electronic tak apa. Ha, kalau you boleh ambil uh, electronic and electrical boleh. Tapi you kena take electronic computer. Nah, tak boleh. Ha, must be same level of sub-branch or higher. Itu ha, saja. Eh. But cannot cross. You cannot cross to other discipline which is either mechanical, civil or chemical. Must be under electrical. Eh. Itu yang dimaksudkan. And kenapa kita put Malaysia here, we we, we nak prevent from people uh, foreigner can come here work in Malaysia. But uh, before they register nak become PE tu, we want them to be here in Malaysia. For them to learn our culture, our relationship in Malaysia. Then you will be uh, recognized lah to become PE in Malaysia. Eh? Okay, so that's two just now mention kan. Uh, yang Roman 1, Roman 2 tu. General experience dengan manager experience. So pengalaman dua jenis General dengan manager Technical expertise So general experience ni General experience eh? uh, Either you are Masa first graduate You are civil engineer It's okay It's considered general experience eh? uh, Or you boleh guna Your pengalaman When uh, This pengalaman Managerial technical experience Can be part of it Or combination So this Require two years kan Maybe one year Is general experience But another one year You use your Manager experience technical ni to top up for another one year so that this is two years. Okay. And one year here a part of it is managerial technical expertise. Whereby what kind of experience required? There are two uh, element: design and site experience. Design experience and site experience. Site experience ni normally your workplace lah. Kalau you kerja construction, you go to site semua tu site experience. You working in the factory. Factory floor tu Is actually your Experience because That's your Day to day job eh? Design based by uh, Requirement Not the whole One year Tak ada BN never spell out Oh civil lah Okay you need to have At least one year Design experience Tak ada There's no such thing Because before this People perhaps Myself also awal-awal dulu pun Thought oh Kena one year No When we look at it Clearly in our policy There's no uh, There's no Quota For whatever Is for you to gain yourself. You should have confidence in yourself. You believe 3 months is enough for you to ni, go ahead. Uh, then masa you ke BTP, you have to defend yourself lah. Uh, and the assessor will of course will look at it. Do you have in-depth knowledge or not in design? Uh, Perse, understand the design, the project that you presented kat situ eh. Okay, ini ini basically the experience. So dalam atas tu mention there's two type of experience requirement for 3 years general must be two years at least manager one year eh so general experience you can combine both in our general experience eh? Uh, kalau design, design work, feasibility study, apply research and development, that's a constant design. Eh? And kalau side ni, of course, whatever your supervision, supervision work, eh? what research development, ah uh, maintenance work, MRO, maintenance repair overhaul, eh? they can also can put under site. Even MRO also can be part of design. Uh, maintenance repair operation when you want to do uh, overhaul and so on jadi tiba-tiba you nak buat some modification that modification could fall under design nah eh, that modification required design punya input then you can use that small portion as part of your uh, experience gain in design eh, eh itu yang kita nak highlight kan eh? It's very subjective. Sometimes people we be being, being engineer ni kita ni terlalu black black white white green green. <laughs> Dia tak boleh ada grey grey. So sometimes it's up to you how to articulate, eh, how to present it such a way that yes, assessor, uh, interview, I gain this all information, uh, experience. Uh, so brief them. Uh, eh. So PAE assessment ni, process assessment ni, is a peer assessment peer assessment ni maksud dia is is more or less like discuss talk ni then they will recognize you more or less it's not like written as a, like SPM ah uh, there's a passing mark sini 50% then you pass ah uh, tak this one more on how you communicate how you explain how you convince the the assessor interviewer that you have gained those knowledge that qualify you to become professional yeah? because you have those design you have set experience and you also have the managerial punya uh, apa nama uh, sikit pengalaman eh. Okay. Alright. So uh, then we go to this professional assessment as examination route A dulu eh. There are three types, three ways, eh. tiga cara nak become PE. One, you have to pass the PAE, they call it route A. Or you can go for foreign qualification, route B. Or route C is IEM. So, tulis sini eh so uh, this session now I'm gonna brief you about route A dulu eh then nanti route B route C I tak nak cerita lah route C ni and I am so they have their own way how to go about uh, normally route C ni you have to sit for enhanced PI enhanced professional interview eh but the, the what they call the assessment method sama je macam PAE eh Uh, uh, not sama masa The enhanced PI ni Slightly like different Outcome based The old PI ni Sama macam current PAE Our PAE ni Been there for Quite numbers of years So later Nanti uh, Tuan I will show you The new uh, Outcome based PAE lah Some over you eh? Alright So route A ni uh, Of course If you look at Route A, B and C ni uh, Sama je Yang merah Number one eh, You must be You must register First as graduate engineer And then you have to obtain three years practical experience. You mentioned in regression 22. And pass the PAE conducted by BM. So when comes conducted by BM ni, BM tak buat PAE pun. BM will pass to our agent. There are two agents. One is IEM, the other one mindset. Dia yang conduct. Tanpa sometimes people confused. I dah buat ada ke IEM. Ah, no, it's one different. You have to apply submission the application PAE BBM, BBM will, will source to either IM or my Eh. So, apa PAE ada? PAE ni, there are three types of uh, assessment. One, first, of course, interview. Then later, there are two paper written close book you need to uh, write. One one technical paper, the one code of professional conduct. Eh. So, this is root A, PAE. <coughs> so, part one, first, you need to do what? filling up the form isi borang eh so part kedua prepare report part tiga attend assessment eh so filling up form you can download it from our website but now we already have online system dah tak ada benda ni dah you can just fill up online form i pun tak tengok lagi but later Because I tried to do it last night But so unfortunately I'm the administrator I don't have the view uh, What is your uh, As applicant punya view kan But later you can open uh, the, the What do you call it? I tunjuk lagi kan Maybe you can You can look eh There are online uh, Application For SMPAE eh? I think more or less the same uh, What you got to do Fill up your name Address ni they will retrieve from your database kan uh, So checklist ni Mainly to double check lah Uh, have you uh, attach attached your practical report eh? Yeah? and then this one PA form me mainly your detail in term of your qualification name address so on yeah and branch on your graduate registration you have to look at your certificate of registration as graduate engineer what will be your registered discipline uh, kalau electrical electrical mechanical mechanical automotive automotive you have to spell out here eh? Yeah? ah uh, sekalipun uh, macam mana pun we know lah like, exactly the system you cannot go beyond and then eh because pe will follow what the spin of your ge graduate engineer ah uh, eh for example you are ge electronic you can only become pe electronic you cannot become pe electrical uh, if your ge pe uh, graduate engineer discipline is uh, geotechnical you can only become PE in geotechnical. Uh, but geotechnical have, have okay sikit because they can become PEPC in geotechnical and become a checker in geotechnical. There's a very good pathway lah. Eh? No problem. Uh, but but geotechnical cannot become PE in civil. Cannot become PEPC in civil. Because civil PE civil ni, PEPC civil ni, they can do a lot of endorsement besar sikit. Dia punya, dia punya license eh. Okay. Tuh, ada, ada soalan ni. Eh? Okey kalau lecturer uh, lecturer tadi tu apa kan nak cakap lecturer ni sometimes uh, it, it, will be some people said is is easier to go to IEM because IEM ni mean, the enhanced PI ni they based on outcome based uh, they don't really 100% rely on design or site experience they are combination of there are five or four Uh, apa nama uh, element they have to fulfill kan eh? but current yang PAE at what we have now here ia bias towards design and set experience requirement ah uh, itu dia dia punya dia, dia punya kelemahan lah that's why bot are uh, moving toward the enhanced PAE lah but sometimes i look at it even you are lecturer also uh, there are way method how you to gain those technical experience uh, tak susah even though your lecture tu general training can consider yeah, teaching tu can consider gender training macam macam tadi kan gender training or managerial as managerial expertise then for managerial and also technical expertise tu you use your project for example lah like if your university having a, a renovation work not renovation work, construction work you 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 get your approval from your BC ke to get involved together so that you can also participate in the in the contractor consultant punya tu Then you attach yourself With the consultant So that you can learn How oh, this How they that yeah? uh, uh, Even though You still have also Some refurbishment work If a mechanical So happen They want to refurbish The chiller Attach lah And with that uh, Maintenance work From that you can gain Provided The consultant firm Of uh, that project Should recognize you lah uh, You tak boleh cakap Oh I Kenal Kenal tak So because towards the end We want to have letter From that consultant Verify yes This person It's been attached with with us during this uh, project for for the last six months or one year. Ah, uh, so verified. Yeah. Some also lecturers, they tak ada opportunity. Universiti dia baru, semua baru apa nak buat. Eh? Yeah. So, so happen like my brother, they are producing a apa nama dia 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 buat small power plant, small oil refinery tentulah untuk student untuk untuk engineering technology program Uh, mini like not miniature lah Small scale of uh, apa nama, Refinery plant So That uh, Construction required Consultant And So he attach uh, Himself With consultant uh, So because They have to make uh, uh, What they call The, the small scale But oper operational lah Boleh uh, Boleh So from there They will gain In term of preparing The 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 piping side API standard and so on that learn on, on that journey, eh, in terms of design a bit and also construct constructing or assembling work uh, assembly work. Even though it's not a fully bukan dia pergi pasang, but yet he know how step by step uh, thing is going on. Nah, eh? just more skill. So he use that project as his one year technical manager experience. Ah, macam tu eh so that's how how you articulate. Your project Later I show you uh, The the sample of project paper You should put down there uh, Benda tu you kena pandai Because some I saw Paper from lecturers dia tulis Macam uh, mana Doing research But what we want to see Research Research Which is uh, Which end up With in the industry We want to have those Not on paper We want it physically Being produced Being installed Macam like tu ah uh, Must be ada Side experience not on paper ataupun uh, literature review no uh, so that's where we want it uh, to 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 apa nama to gain those knowledge lecturer ni dia dia ada sometimes they don't know how to put in word which to convince because assessor tu technical people kan technical people pun sometimes I bengang juga because sometimes they put look down at the lecturers they talk ah lecturer ni pandai uh, theory don't have the practical no sometimes We complement each other, eh. We complement each other, so we have to respect each other. You lecturer you your technical technical, eh. But we have to complement each other Other, other people, other profession overseas lah. They work together, that's why they can become develop, develop countries. So here sometimes we need to close the, those those bridge bridge. That's why BM impose for university if you want to conduct a, a engineering program, you can ada industrial expert in program to advise you what will be the cost requirement, what will be the cost that you need to have in those engineering program. Ah, that's where BM coming into into the picture, lah. Eh? Uh, lagi lagi. Eh. Uh, Tuan Encik Mama Azhar tu pasal your, your registered 2006 ke bawah memang tak ada sijil. I pun tak ada sijil dulu. Never mind, no problem. But later you can go to the system if the system don't produce certificate, produce letter, that letter will be good enough eh? ah uh, to, to certify before we know exactly you are registered because we have system. Last time dulu, why we need you to produce because you don't have system. Semuanya pakai file. File hilang sama itu, pakai hilang. <laughs> that's problem. Now we have much more better in terms of system facilities. Uh, that's issue ni eh. No worry eh. Hmm. if we if we get PE, so so can continue to JEK or must continue first to take PEPC? I don't understand what is JEK. Uh, Assalamualaikum, Cik Mel. Salam ya. Ah, eh. uh, -E is a jurutera elektrik kompeten dengan surat jaya tenaga. Uh, jadi, uh, yang oh. ni saya rasa jawapan dia adalah uh, JEK diterima, uh, PE sudah diterima di JEK. Tak perlu PEPC. Ya, yeah, ya yeah, betul. Uh, the good thing about GEK ni Baru ni dapat surat <laughs> So dapat surat Dari, uh, -dari mana? ST uh, ST lah Because now uh. What we know that Even though you dapat Competing engineer uh, yeah. If you don't renew your PE It's still okay <laughs> Okay okay. <laughs> uh, because sometimes GEK kata Aku tak nak lah bayar 200 ringgit kan uh, Because yeah. for them GEK is good enough For them to To To, to, yalah, to get a job eh, To oh, To To service. So there's no Dia tak mandatory To renew PE Tak ada tak mandatory uh, okay. But waktu to apply je Want to apply yes waktu to mohon uh -huh. yes Tapi dah dapat uh -huh. You can forget about it Tak ada masalah Ah, uh -huh. uh, oh, uh, okay. Tapi okay. BM reply surat tu ke ST Yes we understand But We will let you know That this person cannot Use title IR Ah, <laughs> uh hilang <-huh. laughs> uh, Tak ada But kalau dia pakai title IR Then BM will take Boleh Ambil action against this person eh? Uh, sebab uh, dia I buat just... Service engineering kan Dia masih uh, buat service uh, engineering kan? uh, uh, Sebab bagi board, board. Uh, Dia tak ada IR Tak apa But dia boleh bekerja Sebagai JIK Because they are Different act And that, then Even though Dia no more PE They are still Graduate engineer hmm. ha, Graduate still lagi Boleh bekerja lah Tapi title hmm. IR He cannot use anymore kan hmm. uh, Kurang yeah. lah dia punya uh, kan? uh, Nama depan oh. kan Malaysia kita <laughs> Okay Okey. Okey, uh, okay. harap membantulah jawapan untuk sahabat itu tadi ya. Eh? okey. Okey. Terima kasih, Jimen. Okey, sama. How about people own company contractor? Adakah mereka layak untuk pelapi? Yes. Ha, ah, tuan Saifunizam. Ha, ah, one you registered a graduate engineer, contractor ni I actually prefer to have all contractor must be engineer. Ha, ah, tetapi of course tak semua contractor are engineer, they also businessman. And that's what happen Now problem kan some project-project ni dia profit oriented. Ah uh, to tu profit oriented banyak cut cost sini macam yang due highway collapse lah apa semua ni kan. They, they they try to find shortcut. Shortcut, short way then uh, our audit benda ni uh, effect the quality and then towards the end salah engineer juga. Eh? Yeah. So actually that's why I think uh, CIDB is requirement in one of the board director dia must be engineer. Ah, uh, they, they at least did not director to engineer at least to safeguard the interest of the company lah. Eh? Yeah. So even though you are contractor, by all means we don't look at your profession. We don't look at your kerja apa. Even though you are working as pembantu jurutera di Jabatan Kerajaan. Pembantu jurutera bukan jurutera lagi. Eh? Yeah. Ha, grade J29 ke grade J32 ke but sometimes I saw there are a quite number of people they are PE Ah, ha, bos dia J41 pun belum PE dia dah PE dah ada IR so it happened and then JPA start asking BM kata why you let these people gain a title IR because they are no engineer in the penjawatan kerajaan I said no itu jawatan kerajaan we don't care for board for you as long as you are registered a graduate engineer, you are entitled to become PE. That different. Ha, baru dia faham. Eh? Macam orang lah nak pergi haji. Takkan nak lah tunggu dia. <laughs> tak kira <laughs> siapa lah. Tukang cu sabar sampah ha? kan. Dia pergi haji. Dapat haji lah. Haji, haji kan. So, after BM, ah, ha, you cukup syarat. You dah boleh jadi PE. Dah ada graduate, you boleh jadi PE. Semua so, orang nak pergi haji. Ha, dia cukup balik, dia cukup duit. Dia beli lah pergi. Kan? So, tak ada masalah eh. So, tuan boleh jadi Even though you are In the construction Or you are contractor Or even you are director Of the Contractor company Research uh, tadi dah Can lecture use The research work Conducted in university Yes you can use Your research work Conducted in university But The research work Must relate To the practical Side uh, If literature review Cannot If just on paper Cannot You have to show that Okay I've done research So I've got Uh, produce something like can uh, you know do uh, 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 improvement uh, enhance this system power plant for example then you go on testing it and implement it ah uh, implement the word implement ah uh, use that word so implement means it you pass on to then you monitor a monthly basis then to, after two three years you can conclude The design actually somehow rather fulfill uh, those apa nama research punya uh, apa kita panggilkan. Uh, so, you kena guna that, that word. Then, paper you tu jangan cakap banyak pada ah, macam ni? Uh, research for other people. Maksud, you have to show dalam your technical report tu that you are the one who lead it. You are the one who carry out the work. You are the one who carry out the site visit. You experience it. Uh, sometimes, you have to articulate that report uh, so that when people read it, oh, you are in deep involved Bukannya oh you duduk uh, dekat UST Student yang pergi buat ha, uh, That cause problem And, ha, uh, Kebanyakan lecture Okay buat ni okay lah My Student you pergi ni, ni, ni. I just come back to me I want to see what we report no. We want you to go there So experience it Because sometimes When you go site, You will start to see a lot of thing. And uh, you start to recognize, oh, this how it looks like starter pile. Contohnya civil kan. Ah, ha, sama orang dia dia tak tahu ah, oh, start betul-betul macam mana. Ah, ha, upoh oh, jenis start tepal. So, benda macam ni. Sometimes, when you go to site, you start to learn. You have to, you you will start to gain those uh, pengalaman. Eh, uh, so lecture attachment dengan sih must include design work. Uh, lecture attachment ini uh, include yes, you have to include design work, uh, but doesn't mean design that you have to design yourself. Sometimes you can relate the work to must have some design. Involvement, drawing and so on, isn't it OEM? So sometimes you need to know uh, how it was it was derived, eh? uh, to what conclusion. For example, when you encounter some problem, obstacle, eh? obstacle, then then need to do some deviation, then need to do some modification. Then that design, other people design, you may use it to to interpret and make your own judgment. So you gonna then your judgment must be compensate, must be uh, supported with the relevant engineering principle. Itu nak. Uh, sometimes given the simple engine principle macam electrical uh, now to calculate turn ratio B1, B2, N1, N2 uh, there also engine principle indeed. uh, so sometimes at least there is some element and then uh, theoretical ah uh, uh, must be presented dalam engine report lah, eh. Uh, bukannya uh, you just simply use your own uh, judgement without having basis eh. Yeah. uh, about engineer still concerning under How about project engineer experience? Can still consider under three years of practical experience. Project engineer experience, of course, you are in the project starting from the planning stage, planning stage, then you have uh, construction stage, commissioning and so on, handover kan. Uh, you boleh guna the experience as a practical experience. In fact, project engineer will have those element design and so at experience. dua dua jadu, eh. The only problem now, ah, uh, would it would it enough for three years or not? Cukup tak tiga tahun? Ha, ah, that's why nanti this form, I show this one, this form will will decide either you fulfill or not the three years. Ha, ah, kalau you tengok this, th this form, eh, ah ni, ni kena bayar lah nanti. Eh, bila you submit ni, sampai you ask you to pay, make payment eh, RM600 now. RM100 processing fee, RM500 exam fee. Ha, ah, kat sini. <coughs> kat sini, That's where sometimes dekat kotak ni uh, A merely your did month and year. Uh, from there we know how many month and of course stating the training experience. Uh, yes, yes, after you graduated, register uh, registered as graduate engineer, uh, for example, you are fresh engineer. I'm a project engineer. Company, it was a company. What, uh, what is my scope? What you mention lah. Provide technical support, manage operation, maintenance, eh, as temporary contract, blah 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 blah. Eh, and then, Of course uh, Part C, name position address of the PE under whom sir basically this one we want uh, name position of your superior uh, or even na engineer pun boleh uh, yang you punya boss lah eh boleh boleh tak nama dia kat sini semua eh uh, sometimes ingat kena nak. doesn't have to be engineer sometimes your boss also can main generator ke CEO can also sign and that you are working uh, in this organization at that period of time with that current position eh okay sometimes you may come with the same company but your job been transferred eh maybe after 2 years you will move from project engineer to design engineer or senior assistant manager and so on you put kat their role number no. 2 lah company the same but work will be different but the boss maybe the same boss eh ceo for example eh and then uh, Uh, towards the end uh, well, before that you have to fill up this experience area in month uh, uh, design office site field planning management you can mention lah uh, kalau planning management maybe you spend most of the time at the site you put down there site, uh, site uh, what do you call that particular month for example years 2017-2018 almost one year kan uh, you have to divide in month uh, 11, 11 month ni Uh, one month maybe in design office or in between 11 month tu sepanjang setahun tu mungkin ada uh, what you call if you accumulated one month tu solid it will be around in the design office eh and then the rest will be in planning must mungkin no chat project being implemented more on planning stage whereby you have to prepare bq you have to prepare a drawing and so on sini ah uh, belum lagi sampai side so before tu then before you go to site one month dah kena transfer tak apalah you have like sampai one month at uh, site field Ha, eh? Doesn't have to, oh no, I to fill out, side fill ni much more longer compared to that. Doesn't mean, eh? because uh, We gonna see towards the kat bawah ni, the total month. So, we nampak, oh, okay, you've been exposed to month at design. ah uh, so, in total, must more than 36. Eh? Satu tahun, dua bulan, dua tahun, dua puluh empat, empat, tiga tahun, tiga puluh enam bulan. So, Mention in the act, must have at least three years working experience. So, kita Uh, our officer in BM Will look at it Must more than 36 month Kat bawah ni In order for you to qualify To sit for assessment eh. Kat ujung ni baru You have to get Your supervisor With the same branch Or uh, Higher than you uh, For example You are uh, uh, Structural Or geotechnical You can get PE in structure Atau geotechnical Atau civil To, to, to supervise you eh. uh, di, ya. Di kat sini Ni sometimes uh, Still open lah Some said, eh, masuk my dah pass away. Takkan nak pergi minta lagi orang meninggal. Ah, so, sometimes you have to get those people who know that you involved. There are another form to to for him to verify. Ah, so, those engineers said, I hereby certified that I know this person who have carried out this duty ini. So, there's a way. Eh? Dia bukan dead end job that dah <laughs> tak ada peluang dah for you to to ni. Eh? Ada orang angkat tangan. Boleh, boleh tanya Ah. Assalamualaikum. Assalam. Tuan. Okay. saya nak tanya untuk apa ni borang ni hmm. uh, saya degree apa ni material engineering which is under mechanical. Tapi saya di kaki tengah akademik yang bekerja di bawah civil. Jadi kalau kita untuk signature bahagian PE yang kata apa endorse saya ni kalau civil boleh. Tuan saya bidang apa? Material. Oh material. Ya. Yeah tapi pekerja bawah civil lah. Ah, bawah civil. Mati dia kalau tak salah saya dia bawah mechanical tadi. Mechanical ya yeah, betul. Ada ah, kalau ikut tak boleh. Kalau ikut tak boleh, tapi disebabkan dalam satu fakulti tak ada yang material atau mechanical kan. Uh, tuan boleh juga dapatkan from your colleague from different university pun tak ada masalah. Uh, it will be best in the same organisation eh. Uh, oh, kalau adalah. ada dalam fakulti saya tu PE uh, PE yang, PE yang uh, civil ramai. Ha. Uh -huh. Dia buat bahasa ni tak boleh tuan. Tak boleh. Ha tak boleh. Dia kena juga material atau mechanical. Okey okey okey. Ha eh. Ha selalunya dia dia nak juga sebab uh, <coughs> bawa bahasa ni tu polisi dia lah. Posisi yang sedia ada ni dia kata kalau material kena PE material ataupun PE mechanical. Walaupun tak ada rasa fakulti orang boleh dapatkan daripada uh, paket lain lah kan. Jadi dia dia tahu, uh, doesn't have tak, dia kadang kita tanya sebab kita punya P tu lah what sort of like uh, update you want kan ada yang kau copy itu tak ada kisah because they know that you are uh, doing uh, the professional work kan. Uh, maybe what you can do before you submit to BM, dia baca you punya report just to make sure that your report ni is consider in line with the uh, current engineering practice ah tu saja kan, eh? so benda tu very subjective uh, macam dulu saya kawan-kawan ni kan ah uh, biasalah uh, kita kawan-kawan belajar ke belanja kau macam tulah kan <laughs> but sometimes but before he endorse tu dia baca juga my my report just to make sure that my report ni for what I submitted to BM ni actually do go against uh, the normal common practice engineering ah uh, macam tu maksud dia eh Contohlah kita buat some, kita buat laporan tu, kita bagi formula salah. Ha, dia cakap lain, eh, ini salah formula ni ah. So, dia kena betul kalau tidak otherwise when we submit to BM, BM baca eh kenapa formula pun salah? Siapa dia punya supervisor? Ha, then assessor dia akan tanya supervisor, "Eh, you tak check ke uh, these people? I thought you are supervising, but you are supervising the wrong, you are giving the wrong uh, apa nama? advice to this uh, engineer kan?" So benda ni yang kena before somebody endorse dia just baca at the glance or detail to make sure your submitting report tu is betul eh. Alright. tuan satu lagi nak tanya. Uh, macam contoh date ni bahagian A adalah pada maksudnya tempoh yang saya belum lagi berjumpa dengan ketua PE yang sama bidang tu. Hmm. Kalau sekiranya uh, saya isi dah PE form ni Kemudian uh, pada tarikh tu, pada tarikh yang later on tu baru saya jumpa dia. Bolehkah saya dapatkan tanda tangan dia pada bahagian E? Boleh, boleh. Tak ada masalah. Ah, ha, dia sama ke macam macam yalah ada orang tu kerja hantar laporan supervisor lalu lah meninggal. Ha, dah meninggal takkan dia dah panik kan. Saya so, dah tak ada dah meninggal super year saya supervisor saya dia tak ada mood nak sambung. Dia kata why tak ada mood? You can get anyone, anyone do do, the, do, do you have anyone who know you that you have done it? Yes. Minta that guy declare. Ah, declare kan kata they, they know this person they know Noramel ni in person then he know this person uh, I've done ini ni dulu masa bawah kata yang dah meninggal ataupun kalau macam tuan ikis uh, I, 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 verified that uh, I know this person who have been working with the university this one through UITM for the last ini this period this period September 17 17 2018 as a brand manager macam general statement dia and and also uh, verified that they they have done a uh, due diligence Uh, in Enduring in uh, This course work And gaining this technical experience Cukup Bagi board kita nak somebody Who just Dah ada assess tengok saja Because Interviewer ni Is second layer Yang akan Bagi uh, Peer assessment eh. uh, So Sebab so kita engineer ni Kita We are not like doctor Doctor ni Bit different When they graduated Dah habis They can go Apa nama Bak housemanship Dekat hospital kan uh, But engineer Graduated, you are all over the place Kita tak ada specific place Doktor pergi di hospital Mana ada doktor pergi workshop, pergi practice doktor Tak ada kan, dia have to work at hospital Di hospital ada dia punya specialist ha, Dia jadi Housemanship kat situ, MO, medical officer kan So dia are under control environment Dia are specific apa nama especially doktor yang akan bawa ataupun supervise dia orang. But engineer we are open, we are from I don't know lah from darat udara, まあ wow, buat tanah semua kita ada you open then you have to find your own doctor macam kat uh, macam MO dia, kena check doktor sendiri macam uh, yang yang of course dah ada available dekat hospital macam engineer you have to find that your own industry the best is in your own organization ha uh, kalau tak ada then you have to find some other people who are have similar branch ha uh, and itu yang kita nak tengok then you have people who can you refer to Kan? Ha, kita tak nak dosen engineer, graduate engineer ni uh, dia bekerja, dia tak ada some guideline, guideline. Ha, dia juga ada tu bos CEO dia. CEO siapa? Architect Eh, kita lah. Accountant. Habis ha. ha, kita nak somebody who can assist him. Assist. That's why that's why ada important of going to become membership dengan engineering society. Kat situ. Ha, become membership with the IM. Become membership with uh, uh, what, mindset bikan selesai bikan whichever lah yang ada isi UK Malaysia chapter ke apa kan ha ah, that's where you have to uh, join eh bukannya pasal apa that's where the platform for you to exchange knowledge from there you will you will you will find some network ah, from there you can oh can you mentor me uh, as a friend kan ah, from there you can use this that platform uh, to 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 build up your career professional career eh menampak ah, tu nampak ada important become a membership with other engineering society kat situ Eh. <coughs> Okey. Ah, ni tadi macam lah at the bottom kita uh, requirement minimum 36 bulan 36 month so 2 years general training 1 year various managerial technical expertise eh. So normally our second is 36 lebih 36 jalan eh. Kita pass this uh, form to assessor for them to read through your uh, report eh. Okay, ini tadi mention. Alright. So in the in this form also sometimes uh, bila nak submit ni terlebih awal pula. Before we we submit normally you have to provide some evident drawing lah. Ah, uh, drawing macam drawing tu just to to support that you have gained those knowledge eh. Kalau your design then you have to get your supervisor to to endorse just this your own design. Or, or you want to submit other people design then the supervisor will endorse lah that you are submitting other people uh, design for you to for for this uh, PE uh, professional assessment requirement. Okay. Ini tak ada apa declaration ni normal eh. Then preparing report this is the the most difficult part basically what I'm trying to say lah. Because apa dia takes times Time-consuming ya. Eh? Uh, sometimes people are lama. I thrown out all my detailed document, all gone. So I don't have any evidence to put down in report. So that's why it's very, ah, how we call it, ah, uh, penting important after we graduated and you start to build up those uh, materials, eh, and those data compile it. Don't throw away. Kalau I am normally they have logbook kan. but that's the best practice lah. Otherwise, you have your own way lah, put in the file kan. Do make a copy, simpan, gambar-gambar and so on. So it's very important for you to put the evidence that you have uh, obtained those uh, experience, tech, experience requirement eh. So part two, there are two types of report currently. Uh, training experience report. Keduanya technical project report eh. So training experience report ni uh, is merely macam your CV lah resume, eh? uh, your resume but you need to put some uh, detail a bit categorize your your total timeline tu for example you've been working with the JK for the last 5 years kan eh? so you kena put the 5 years tu how what will be the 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 demarcation of month or years you have spent for example satu design of design eh? second uh, uh, site of fieldwork Uh, planning, management yeah? Because when you are having more Much more experience Sometimes you will be Biased toward management Towards the end kan Mula je kita more technical After 10 years, 15 years You are going to go on the management side More toward contract management More toward project management and so on yeah? But you can put down there uh, When you accumulated the experience So that assessor ni bila dia baca You are coming from the bottom lah bawah uh, Mana orang tu atas kan But from from down to you have gained those technical, the hardship, uh, the the orang kata uh, the 3D ya, eh, the dirty, dangerous, the difficulties to you have gained. Uh, but now of course lah, itu yang kau dah perak smart because you are uh, the top management. Uh, but you have gained it before that, so they can look at the how you growth, how you get this experience uh, towards uh, your journey. Eh. And then. The the report uh, you should also include your reference who is your your employer. basically we want to know lah company mana kerja kan uh, so what will be your who is your immediate superior because if you are a fresh graduate I mean junior engineer you must have your immediate superior uh, your senior engineer and for example put down there eh, I report to this my engineer uh, uh, during this period of time when I working with this company and eh? and what will be your scope in general eh and ah uh, and training experience report should be verified or certified by PE. Normally we ask them to endorse muka depannya, bukan every page. Muka depan and ingat belakang tu sign just to verify those report is been supervised by him. Or uh, who is the supervisor of the different discipline within the same organisation of or by BM. Sekiranya hmm, ini tadi tuan cakap tadi lah, uh, what happen now you kerja dekat the faculty, there's no other material or mechanical or civil. Kan? Uh, this normally will can be done by getting approval bm tapi masalah bn approve not that easy ah dia tengok oh you kerja dekat malaysia aje contohnya kan so you can find lah senang but there are some cases uh, last year or last years ago we approved a uh, quite number of applicants so happen he been transferred to sudan transferred to sudan on land guest he is his uh, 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 electrical transfer to Sudan dekat Sudan tu mana ada PE electrical dia kata not only available here uh, PE mechanical dan dia kata civil electrical tu kat Malaysia so how ni kan then on that benefit of the doubt kita approve that supervisor PE dia declare lah uh, this guy name IR ni uh, to be his uh, supervisor during that period of time uh, kita allow there's one case in in Sabah so one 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 engineer graduate engineer who happen to be Placement sampai Dalam pedalaman lah uh, Whereby he is a, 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 a Mechanical a Chemical Chemical engineer Kata in my factory In the plant Dalam uh, sawit tu uh, There's no chemical PE here It's all uh, Apa nama Mechanical and civil So with that Benefit of that Kita allow But we look at Sampai detail lah Oh betul-betul Kerja kat kawasan Dalam pedalaman ha, eh? So that one can If if we have Very good justification Eh Uh, but if you we were working like in Kuala Lumpur, then normally in a uh, uh, town, then it's going to be very, it's university susah sikit lah. Then you will say there's a lot of faculties. at the mechanical, I think it shouldn't be an issue. Eh? You can get it. Eh? All right. Two sometimes boleh, but I couldn't say yes or no. You have to apply, uh, get approved from BM. Eh? All right. Okay. That's one report. Uh, this is the technical report yang important. Whereby I mentioned just now isn't it PAE ni ada three types of uh, assessment One interview First technical essay Second one is the uh, court of conduct essay Technical essay will be based on this report This one year yang technical report We call it eh? Atau in the act mention Managerial and technical expertise experience So This where you need to be careful uh, Maybe you have been working for the last 20-30 years Tetapi Maybe some uh, of the project too is too complex. Eh? When it comes to complex, uh, prefer not to put in your technical report lah. Because the complex you put it, the complex is soalan ke keluar lah. <laughs> That's understand, ah. Uh, because bear in mind this one is close book eh. It's close book. Nah, uh, dah lah close book. Then sometimes you want to impress your interviewer, you tetap lah yang complicated, complex project in the technical report here, and then the first thing you got it the very technical complex question from the assessor and then the worst part close book then baru garuk kepala cannot jawab And because to Some sama my friend lah kata uh, give a very good design project kena soalan design then you forgot the whole formula formula semua hilang tak ingat so it depend eh uh, uh, that's why you you should select that you the project that you are comfortable with eh of course you have 20 project before this maybe you choose which one is you feel comfortable which you have more knowledge eh? choose that project but make sure those project must complete one year ataupun in combination of other project which is one year eh? so dalam project ni uh, of course dulu copy to copy nowadays uh, if you use apply online you can straight away upload uh, satu copy je eh? uh, ada siapa angkat tangan boleh jawab boleh tanya Assalamualaikum Tuan Assalam Okay, saya nak tanya sikit uh, berkaitan apa technical report ni. Mm -hmm. Okay, let's say uh, saya dalam bidang elektronik. Uh, so macam mana saya nak confirmkan technical yang saya ni betul-betul dalam field saya lah kan. Sebab uh, basically saya punya kerja more on electrical punya lah. So okay. macam mana kita nak confirmkan betul tak kita punya technical report tu based on field kita lah. Alright, good good question. Benda ada debate. Ah, ha, ni masalah ni. Bila peer assessment ni, dia bantu pada sesa tapi sampai BM BM play sikit BM ni delay sikit nanti kita decide if we finally decide BM not not our agent eh so when come to people who have happen to be kat electronic dia kerja dekat power side eh design semua power actually you can submit actually your electrical project tu ha ah, but you won't get electrical discipline apa maksud dia ya? because even though you are electrical electronic but bear in mind, you also have basic knowledge of electrical. Tapi not in depth lah. Eh. Takkan dah tahu power, mesti tahu belajar power juga. That allow you to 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 be involved in the electrical project. The only setback is that, BM said, you cannot get PE electrical. You can only get PE electronic. Itu saja. Same goes, for example, you are electrical uh, graduate engineer, but you submit project is electronic you suggest project is telecommunication kan sebenarnya tak salah because our view it just happen you are ada opportunity kerja dengan kilang elektronik contohnya kan you have no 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 opportunity to work in the TMB power generation so you just produce project report related to electronic even though you are electrical kan but BM still give you PE in electrical Ah uh, dia tengok pada you punya GE. So uh, not to worry so much but my advice <coughs> because this one peer assessment lah. Bila peer assessment ni susah, kita tak tahu what happen when we interview. Uh, kalau ai ai kat sana tak apalah ai betul-betul interview ni kan sometimes dia ah carry away kan. Ah uh, dia tak suka muka orang tu tanya soalan macam-macam. That that that's ni yang susah ni kalau PA ni. <coughs> so what best to do is try to put some small element which related to electronic electronic kadang sometimes control bit pun boleh and some some control system sikit, even the project is project electrical power contoh macam masa last time power transformer is purely power power transformer kan but yet there are control sekadar or does there are some like power uh, control panel in that transformer use that sikit element Uh, adalah sikit-sikit in term of that apa uh, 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 kata relation uh, those electronic lah eh so it's very subjective to be honest tuan uh, dia dia subject to uh, assessor one thing but don't worry so much sometimes when come to BM we overrule a lot of decision made from the assessor ataupun daripada agent to be honest uh, banyak case yang Uh, apa nama assessor oh uh, kata Uh, recommend to fail kita turn over decision uh, banyak banyak case eh? uh, macam, macam case ini lah uh, so dia kata this person only submit uh, electric uh, apa electrical project not electronic Sampai kat board we turn around who, who are you to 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 decide such a thing because just so happen he has no opportunity kan kat luar kerja bukan boleh pilih kan so so happen you are being exposed and that You you submit But You have to put some limit lah I mean to say You cannot make judgment On electrical So much Because you have Some limitation of knowledge On electronic For example kan Tapi projek tu tak boleh lah Melibatkan <coughs> Sampai uh, Decision which is Beyond your Your knowledge Beyond your capacity Ah yeah? uh, Itu jangan, You kena make sure In the project When submit electrical tu Don't go beyond Which is uh, Have uh, Kata apa Uh, prevent you to make such decision eh? uh, Itu saja my, my recommendation And uh, it will be best Your PE supervisor is also electrical uh, eh? Kalau you project is uh, Macam bias to electrical Even though your electronic Make sure your PE tu electrical lah Just to safeguard uh, That you have been supervised the right person eh? Which has higher Higher qualification eh? <coughs> Okay Ada tadi Ah, okay. Uh, so dalam teknik report ni, uh, you should have one or more satu atau lebih uh, daripada following uh, element of uh, project lah. Uh, if you want to choose macam dulu, I guna uh, operation maintenance ni eh, simple lah eh, satu aja. Uh, walaupun kita ada design experience ini ni, but I feel comfortable with operation maintenance. Tak senang ke, kan? Bagi all related operation maintenance, put it. Uh, or so happen one year tu you have been transfer a lot numbers kan right? you have dua bulan ni dua bulan sini ni or maybe one year kat sini you tak cukup one year you, you may combine uh, those design plus operation maintenance ke kan eh? contoh research dengan operation maintenance boleh tak ada masalah ya yeah, Encik Amir <coughs> uh, boleh, boleh Encik Amir boleh, boleh cakap Okey, Assalamualaikum. Uh, saya uh, saya graduate dalam Electrical Electronic tapi dah berdaftar dengan BM, diorang orang letak saya yang Electrical lah. Okey, soalan saya uh, sekarang saya bekerja dalam industri nuklear dah pengalaman selama tujuh tahun lah dalam instrumentation dan keselamatan, safety and security. Sekarang ni kita dalam industri kita ada keperluan untuk PE nuklear tapi tak ada lagi. Kemudian dan kita punya pakar-pakar pre-nuklear Malaysia pun Bila diorang approach BM Diorang tak dapat register sebab diorang graduate Dari bidang apa tu, sains lah Jadi saya nak tanyalah dua soalan lah sini Satu, kalau pakar-pakar yang ada sekarang Yang pengalaman 15 tahun, 20 tahun ni nak register Macam mana? Kedua, macam saya Contohlah kalau saya register sekarang Walaupun tersebut report Berkaitan dengan instrumentation dalam nuklear adakah bila saya dapat kelulusan sebagai PE electrical saya boleh bagi approval untuk drawing-drawing berkaitan dengan nuclear ni itu saja okey terima kasih saya so, jawab soalan nombor 2 ni kalau tuan nanti bila ambil exam tuan punya pendaftaran with BM is graduate engineer electrical eh? even though your graduation scroll to electrical electronic kan so you be given by BM electrical that's good the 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 highest branch the main branch So your project you can uh, even though dalam nuclear for example industry, ah eh, uh, but you kena juga uh, relatekan on electrical side, yeah uh, on electrical side. Kalau tak ada pun, you berkata tadi you dah banyak pada dalam instrumentation. Instrumentation ni is, is sub branch bawah electrical. Boleh tak ada masalah. Your is you consider under category whereby you have a bigger apa nama certificate eh, disiplin yang besar electrical tapi your scope kerja is minor sub discipline which is uh, telecommunication ataupun instrumentation you can use that project instrumentation tu as a basis for you to produce this technical report boleh and board will, will give you PE in electrical clear cut kita BM hanya bagi uh, disiplin PE based on your graduate engineer discipline walaupun project you submit tu is Isap branch Which related to telecommunication Ke instrumentation Tak kisah uh, But we know that You have the knowledge Masa belajar 4 tahun tu Bias pada kejahatan knowledge Tinggal bila practice tu You tak ada kepeluang Tak ada uh, Tak ada opportunity Tak ada Tak ada peluang Untuk practice your analytical But You are uh, Giving uh, Hanya dia boleh buat Instrumentation saja Dalam nuclear Bidit it You can go ahead You can produce Your project Related to instrumentation and you still will get PE electrical. Yeah? So then you can even sign any documentation related to electrical in nuclear punya industry. Ah, uh, so the word nuclear, nuclear industry ni macam-macam. Dia ada nuclear ni is a combination. Ada mechanical, ada electrical, ada civil, ada chemical. Semua pampak ada. Uh, sebab dia besar. Eh? Yeah macam kilang lah. Kilang electrical doesn't mean electrical. No, pure tak. Dalam tu, there are requirement of macam engineers just now. Because mechanical juga ada. Chemical kan ada. Because maybe there are wastewater treatment over there. Require chemical engineer. So, dalam tu. Same for like nuclear. There are, it's, it's like a, a, a boutique punya discipline ataupun hybrid eh. Whereby all four engineering uh, discipline it, it, it ada requirement ataupun uh, contribution in that industry tu so, tak ada isu. As long as it's related to electrical lah. Jangan you pergi endorse mechanical drawing. Ah, tu tak boleh. Eh? Ah, so must be electrical but it can be in the nuclear punya uh, industri atau teknologi. Eh? And then for those yang dah expert, expert ni semua tu is okay. Dah 23 tahun, 4 tahun pun tak kisah. Yang main important, they have to register first as a graduate engineer. Walaupun nuclear. Nuclear ada dalam board uh we have quite numbers of people tak adalah beribu-beratus ber, uh who register with the board under nuclear nuclear sub discipline. So nuclear currently uh bawah BM I mistaken tadi uh, as uh bawah mechanical asyanya dia kan. Kejap eh. Tadi bawah 28. Nuclear tadi bawah chemical kan eh? and also nuclear bawah mechanical. Si nampak Nuclear can either bawa mechanical or nuclear can be bawah chemical. It depend. It depend. Eh? So for those people who having nuclear, he can decide himself to go which branch. He can go to mechanical or can go to chemical. Maksudnya dia boleh pilih uh, PE mechanical or PE chemical to become supervisor. And he can choose uh, which one bias. He can use project which bias to mechanical for example or you can choose this bias towards chemical. Dia akan decide and board will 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 will, will give him nuclear. Dia sebenarnya tertengah lah, tapi ter mechanical can chemical. Ah, ha, ni advantage orang yang tertengah ni. Super macam for environment. Environment pun ada share. You can go to civil, you can go to chemical. Ah, ha, dia macam tu eh. So this ah uh, sometimes program-program engineering whereby they have Uh, partial Neither chemical Neither civil Dia tengah, But uh, Board allow them To choose Which direction they want it uh, Masa dia nak buat uh, Project submission eh. Discipline maintain nuclear Tapi project submission tu You can be both And we allow you To choose your PE Either civil or Chemical eh? Itu advantage orang yang Tertengah macam ni ha uh. So Soalan tadi as Dia kena daftar Sebagai graduate engineer dulu juga dah daftar sebagai nuclear nuclear uh, apa nama engineer VBM uh, then he can pursue himself uh, to become uh, PE lah eh. Assalamualaikum uh, tuan. Salam ya. Uh, saya nak tanya sikit untuk uh, kalau uh, saya bercadang untuk mohon PE civil and then hmm. tapi uh, untuk site experience tu hmm. saya saya punya scope kerja sekarang ni Uh, di JPS uh, dia lebih kepada landscaping dan juga macam uh, maintenance untuk sungai itu pun lebih macam uh, simple lah gabion lah, macam tu saja so boleh boleh digunakan ke uh, sebagai site experience tu ha lagi best dia jaga sungai <laughs> so uh, landscape ni macam, uh, uh, agak simple lah macam tu lah kan JPS ha. lah huh. hmm, tak apa some people thought they have to be complex project complex apa nama uh, experience kan hmm. so tidak ada keperluan eh macam saya dulu saya buat very simple macam mana ada one gps people dekat macam me, they they have very simple basic project uh, for me kata ini cik ni paling simple yang yang saya ada lah kata dia junior kan kata just submit this one Hmm. Ah ha. but as long as you have to show proof to the assessor per interviewer that you know how to get it contoh puan jaga maintenance sungai kan takkan jaga maintenance tu must be some uh, SOP But there must be some standard for example hmm. ah ha. ha. then of course macam water ni uh, civil kan sometimes you kena check into more the water quality and so on kan ada yang mm-hmm. masalah test, tu macam-macam lah Kita BOE, COE apa nama kan uh, oh, dia, uh, Oxygen demand dia semua tu kita I don't know you can put that as part of your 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 basis perawaian yang you kena maintain under that maintenance tu That quality of work uh, Dia bukan uh, Jangan You have to relate to science and also mathematics inside there Ah, uh, mm. eh? kan, macam penjangan sungai So sometimes maybe there is some trap uh, I don't know what kind trap, siltation trap ke apa semua tu. There must be some competition. Kiraan how you, uh, you kena tanyalah you supervisor macam ni dia buat design macam dulu. Ah uh, Guna that, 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 the element. Walaupun design but somehow rather you should go beyond that. Uh, macam ada some siltation trap kan sini. Uh, so use that, uh, this the maintenance of uh, this river ni uh, when come to this small section here there are requirement uh, uh, untuk untuk produce atau uh, kena ada every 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 maintenance sungai contoh I don't lah kan uh, hmm. ataupun ada sungai must be ada detention pond ada to prevent banjir whatsoever banjir kan selalu pasal banjir ni kan uh, so you use that that simple punya methodology design element dalam your project walaupun very hmm. very minor walaupun bagi tu kelakar contoh orang kerja dia je buat buat longkang kita hmm. been working For the last 3 years tuan Kerja buat longkang Bila longkang Lembek ingat longkang Macam longkang rumah no ya longkang macam Big one culvert tu kan hmm. So You choose that I culvert Design, <laughs> design. So dia hmm. cakap ah, Macam ni You buat the, uh, that culvert Big one Pasak and may letak tak You should put some Sometimes you kena ada Buckle pile I don't know kan? Before that hmm. What you will do You have to do some Soil test As I lagi ha, hmm. So uh, Soil test pun dah Kita macam design There must be some basis then based on soil test ni what will be the right uh, foundation uh, kan benda-benda pun, -benda sometimes people thought very simple kelakarnya any design project doesn't matter ah ha? because pe ni you expert he is to Verify that you are expert in your what you do bukan what you should do eh pe ni we assess what you do what you do bukan what you need to do kalau ppc yes. nak jadi ppc tu what you should know then we will test kalau dah tahu tak tahu kita gagalkan. Bapi uh, lain. Tapi uh, E lain eh. So uh, don't but, worry. Ha uh, yeah. uh, So ah uh, jap kalau uh, macam yang tadi yang requirement design tadi tu kan kan ada hmm. site and then ada design. Yang design yang tak yang wajib ni adakah uh, building Be design memang design building? No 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 no. Ataupun no. yang macam cik cakap tadi ni uh, longkang ke apa pun boleh design. Boleh. Oh. <laughs> Boleh lah Boleh Bila selalu Siapa dapat civil The first mentality Must be building Kan hmm. uh, Multiple story building Complex Semua fikir complex No It shouldn't be that complex hmm. uh, It should be some, some, As simple as even Buat jalan uh, You buat oh, road Buat road pun It's not buat road bodoh-bodoh No You should know the gradient you should Macam-macam uh, lah Combination ratio lah Uh, when it comes to Nak nak buat payment tu There must be some Temperature checking lah Semua-semua jenis. ni Binary SAWC lah Apa semua Cost Semua you kena tahu di sini. And then hmm. The next question The assessor will ask you Ni mana ni standard dia pakai uh, Oh I'm using BS standard Contohnya Itulah Oh now uh, Yes hmm. uh, Ada some uh, Ada country State dia pakai Euro code Contoh dia Because assessor ni Dia, dia kata civil-civil kan Hmm. Ah eh hey, you bekam muka okay rukut dah. Ah then did they know that you are you are you coming the right current or not kan. So bermaksud ha. Ha. Ah gitu Jadi maksudnya kan kalau hmm. macam yang tadi okay, contohlah saya ambil a um, apa tadi uh, longkang tadi kan. Hmm. So dia ada design. So maksudnya adakah dia dah comply kedua-dua tu design dengan site punya experience yang kita nak hantar report tu. Ya. Yeah. Dia dah comply okay. that comply two category dua -dua. dah. Ya. Yeah walaupun design very simple you dah comply mm. and that design tu you kena relate dengan which standard which whatever kata GPS ada standard Tunjuklah pakai GPS standard kan ah dah comply even tu just couple of month eh and then site we need to say uh, we want they want to see the implementation dekat site ha kat situ nak tahu gaji dah ada shop drawing dah drawing semua tu when come to implementation of course dia akan tanya you kan ni pasang culvert ni apa you kena buat before that Simple soalan. Hmm. Uh, then dia cakap, cakap oh this one I pass to contractor will do it. I just sit down ke office. Memang gagal. <laughs> Contohnya, ah hmm. hmm. uh, memanglah gagal. Kau tak boleh lah. Hmm. Uh, tak you have to explain. Hmm. Oh, when come to site, uh, even though been done by contractor, but we engineer will be supervising it. This ni from time to time. But actually normally the the dia punya method of work will be like this, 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 this. Contohnya hmm. kan. Then oh dia hmm. tahu. Dia cakap tu bila dia cakap tu, maksudnya you dah been kat sana. Walaupun you not been there every day engineer won't be there every day kat site pun eh. Kan? Mm -mm. But the step tu you know. Ha uh, tu je nak tahu. Eh. Mm -mm. So that will present your uh, set experience. Ha uh, set experience eh. Okey. Right. Then kita kita fulfill yang Two years manager apa tadi tu? Itulah Ah manager level tu kat office eh sah. Ha you jaga apa nama tadi uh, landscape tadi kan. Uh -huh. Landscape tu 2 years general experience lah ah ha, general general uh, experience. Ha yeah, uh, yeah. tuan nak tanya sikit kalau yeah. macam yang uh, research kan research yang uh, terlibat dengan industri ni dia nak sejauh mana ya eh, research yang yang boleh kita guna sebagai kita punya ni? Ha dia they want to see those research yang uh, a pernah uh, ada outcome and not on paper research. Ah uh, maksud dia mm. if you put some research R&D research and development paper mm -hmm. so whatever mm -hmm. there must be some end product or end implementation dekat site kita nak ah uh, because mm. only paper you going to be very technical theoretical design memang first class ah uh, <laughs> kalau research design first class because they fulfill tetapi where is the the site experience where is the implementation they want to see bila tak ada tu yang akan big question dia tak nak dia they, mm. they want it to be Exposure tu must be at the side juga Kalau uh, Kalau industri Macam uh, uh, nak kata eh? Kalau hmm. kita ada Kalau ada dari segi produk saja, Maksud uh, tak sampai implementation Okay tu tuan uh, kalau so, tak it, ada... Sebab kita research kan So kita just yeah. buat produk lah Tapi kita terlibat dengan industri lah Buat di kilang semua uh. Kita fulfill dia punya Apa syarat-syarat uh, untuk produk tu semua kita buat betul cumanya tak adalah sampai pasang lah, contohnya. Ah tak apalah. ah. Uh, uh. yang penting that industry tu must support your involvement. Ha. <laughs> ah uh. uh, you jangan safe safe claiming, you safe claiming ah oh, buat industri nasi then hmm. siapa uh. industri tu? Ah uh, dah Maksudnya dah dia, kita kena dapat apa-apa macam surat lah daripada uh. dia ah. Uh. Ya yeah, betul. <laughs> uh. kena ada bukan sometimes some industry they will accept your research They setuju dengan This product But to then Because of the economical Factor or reason being They cannot produce it Kan Ah mm -hmm. uh, Bukan Salaju pun Contohnya kan So mm -hmm. But it's been accepted By industry Me to say Dia dah tested Dia dah buat R&D Dia dah do all The due diligence Dah test kan Which is mm -hmm. dah, Product tu dah ada But not, maybe not yet been uh, Produced atau uh, not be commercialized Lagi kan mm -hmm. uh, Doesn't matter But the whatever you have researched tu dah bit implemented at the stage of uh, planning atau R&D stage kan tak hmm. apa eh oh, okay. so kena pandai artikulit lah eh benda tu eh yeah? mm. alright okay baik terima kasih okay. So, uh, banyak soalan ni kita dapat tadi ada Okay, yang nuclear tadi uh, saya dah jawab Then drawing submitted tu Kalau review and commented and finally approved by me Boleh digunakan dalam report Drawing is used in the project issued by the consultant Okay, uh, any drawing submitted Yang review, commented and finally approved by you uh, Boleh you gunakan dalam report tu eh tapi kena remember a uh, GE graduate engineer you cannot endorse any drawing tau a ah, so there must be some supervisor who will uh, kalau dua cop lah kan ah, kita design there must be some your supervisor who are uh, P, who is PE you should endorse it but you can claim you are the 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 the, the, the design eh you boleh buat mention eh. so guna guna drawing tu then that's where the drawing I mention tadi tu ada some document you have to declare that this drawing is produced by you kan eh, and produced by, by the Your supervisor boleh eh tak ada masalah eh. uh, and then dia uh, even though use by uh, issued by the consultant in nature project because some project uh, consultant yang have those uh, uh, liability ataupun responsibility to produce the drawing kan betul uh, but sometimes you as the client sometimes you can Uh, remark, uh, give some comment of your consultant, uh, but your remark or comment to must be supported with the technical uh, reason. Uh, contohnya, konsultan mungkin buat sila ataupun you recommend to do some uh, enhancement from the consultant yang design, you can do so, but you have to put another paper lah to justify to the assessor why you recommend this this this, this modification or, or enhancement and then there must be some comment from the consultant lah either your comment is, is it uh, viable ataupun does it really uh, accepted or not kan eh? so benda macam ni sometimes it can be used uh, as a point for you to show to the assessor that uh, that you have gained this knowledge that you have deep involvement in design for, say, for example and this drawing evident to show proof that uh, benda ni is be is been is taking place Ah, itu nak bukti kepada bukan you make up Bukan you create up create benda ni memang benda ni dah ada dan you use this evidence eh boleh digunakan <coughs> kalau expedient ni maintenance pun boleh digunakan sebagai experiment untuk civil uh, ni boleh tak ada masalah expedient maintenance pun boleh untuk civil civil ni <coughs> semua boleh it can become from design it can become from operation maintenance even can become only untuk maintain jalan pothole Isn't it? Rather than you make a very simple pothole tu you change to concrete pothole to, untuk uh, solution Then you give satisfaction. Kenapa you can you do this co-join? For example, again, uh, macam <coughs> highway, you have macam, I don't know lah. <coughs> when come to to join salut tetangga lori, you can create uh, the maintenance punya uh, project basis as part of your uh, maintain and even your practical or even your design. Ah uh, and contoh apa nama lah like cat eye, cat eye lampu tu kan yang jaga jalan raya tu kan setangga tangga tangga you may come up with a different enhanced way how to prevent it from damage contoh I don't know use that one boleh guna contoh daripada pakai uh, apa nama start ataupun bolt and nut you pakai some very heavy glue for example kan I don't know benda tu -benda, benda boleh di very simple punya method pun they can become such a, a state of the art uh, that you can bring bring that project to become Uh, very uh, be passionate become something that will be appreciated by the assessor. Eh? And even cat eye kat jalan tu pun you boleh create one project for you. Eh? Because you will say lah, you have to use this strength of boat, must be stainless steel, you have to check the strength, kalau mechanical lah kan. So, <coughs> it's very big, very vague, but sometimes kita yang tak tahu how to appreciate our work that we have gained for the last few years to be uh, to be result dalam bentuk report. Ha, itu saya kata tadi, paling susah prepare report. Ha, kerja senang. Prepare report to choose which project tu yang susah untuk kita kupas or try to get it on paper. Eh? Okay. Soalan review essay teknikal berdasarkan report. Ya, yeah, Technical teknikal oh, atau experience report. Uh, soalan teknikal essay will be based on this technical report. <coughs> technical report. Kalau macam your technical report, <coughs> macam last time I work, um, I kerja banyak company, 11 company from design ada facilities ada uh, semua ada lala masuk automotif juga on maintenance uh, maintenance repair so i use that one walaupun saya simple macam mana pun simplenya kalkulasi i put down there uh, bokok there 1 2 3 as state of the art in the project And by assessor that's why you, you list you dengar orang cerita oh, at one time even interview uh, apa want to know more from me because you the matter expert sometimes the the interviewer they are general they they have their own expert but they maybe the first time they dengar contoh nuclear ha, uh, macam tuan tadi cerita pasal electric uh, instrumentation electrical that maybe the first time they dengar oh interesting then you will be happy to hear they want to learn more from you and uh, that's why sometimes you, you are much more better than the interviewer sometimes that happen that's happen eh so uh, towards the end that's where the the interviewer want to see walaupun dia tak ada that knowledge in nuclear but you want to know that you have those managerial punya quality you know how to solve complex problem exposure eh you have detail you know design how to how to read how to uh, articulate how to and the yeah, problem then you also have uh, experience Side uh, experience and so on benda ni actually yang saya cakap peer assessment eh ah uh, so you can use it but soalan technical report ni uh, soalan essay tu mainly on technical report because zaman dulu before PAE there's no there's no assessment you know there's no essay. mula-mula <laughs> tak ada originally PAE ni interview saja but what happen when people get interview people start to question lah how can you fail me i've done i answer all the question jadi interviewer ni ada masalah how to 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 inform BM So uh, towards the end, there's a new SOP. In the event you interview, you feel that this person unable to answer your question, you can ask them to put an essay writing. Ah, uh, then you can fail him lah. Essay writing tu lah tu. Jadi lama-lama eh, semua interviewer malah nak pergi panjang. Lepas tu exam, itu pun exam, exam essay. Lala jadilah satu norm standard dan jadi kewajipan pula ada essay technical Eh. So that's what happened. So uh, benda ni dah jadi praktis uh, of course uh, the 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 soalan will be derived dikeluarkan berdasarkan pada technical report you submit eh. So soalan Iman tadi better choose the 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 report project yang which you feel comfortable eh. Tuan saya GE manufacturing bolehkah redesign new layout of machine layout location and process boleh tak dijadikan sebagai technical report? Boleh. Manufacturing lagi best kan. Yeah. Uh, saya buat saja project tu pemasangan a uh, uh, vapor paste vapor uh, paste ni drying system lah plan plan lah so <coughs> kita nak pasang ada one my friend letak a uh, cara pemasangan extreme machine ha ah, pasang extreme machine kalau you think apa ah, project very simple no you can make it very interesting so before you lay put down the machine to on the floor first you kena check juga dia punya floor design takkan main pacak-pacak benda tu kan vibrate Isn't it? so kena ada damper kena ada cushion and so on what sort of like a uh, leveling you required and what what strength of the floor dan pergi ke sibola grade 35 ke grade 20 cukup ke ha so mean to say even though your project is actually just to install machine eh but it can become so complete complex complex up to the floor design you should know then you dia tak boleh simply uh put the anchor bolt dekat mana-mana floor must be easy on the beam ah uh, can you put on the beam does it gonna effect the strength of the floor ha uh, it can become so that complicated so my answer to you yes you can even ah uh, cadang redesign layout based on what for example maybe that machine put on that uh, floor for quite some time not even one day but then you have residual effect crack wall sana kiri kanan contoh eh then you as engineer you want to solve that problem You come up with your own uh, alternative design whereby you recommend this machine to be relocated to different place which you believe is, is suitable after your duty diligence you look look at it, this floor design is a grade twenty uh, concrete and then you have uh, proper uh, floor strength eh? and based on your uh, floor uh, drawing shop plot of the building ni the board cross section tengok, uh, this is uh, the right place to put it and then your another apa nama uh, enhanced you put some damper to question to answer some preparation and so on ha then that question rubber tu you choose the right material wah on what justification you choose that material rubber MBI show 50 for example schedule kan we have this elasticity punya ni ha ah, macam tu so you have to get this information ready to support your decision ha ah, ah. ha still dia kata ah this is based on recommendation from the operator uh, the, the OEM Ah, uh, producer machine ni memang required uh, when you put on the floor you can letak cushion atas pakai rubber atau plastik uh, whatever yang can absorb reduce the vibration so in that you will reduce further the residual effect uh, cracking all over the place especially wall and so on and so on boleh dijadikan that's why i said it can become very simple project but it can be very very technical it's up to you how to uh, articulate or lah dia to make it uh, more technical eh faham saya eh uh, so dia saya cakap it can become very simple nak letak machine S3 je kawan saya buat tapi very interesting dia masukkan element elektronik dalam tu Ah, uh, machine ni semua vibrate so much then there's a signal control system will be trigger ah uh, lampu ni lampu tu lah macam-macam lah Though, that is also another project dia elektronik dia guna installation of s machine kalau kita ini mechanical no he use that uh, element when comes to control system uh, supply and uh, those benda ni yang related to uh, signaling as part dia punya project uh, yeah. Okay ya <coughs> okey saya akan click definition of operation take time production sebab nak design design baru ya yeah, you can put down there tak ada masalah uh, It's is more manufacturing It's also it's industrial uh, manufacturing punya basis you are manufacturing that is your best uh, mean breakdown time kan how do you compute that mean breakdown time kan is on management side kan yeah? Yeah, even though it's not purely technical tu Bagi But it's more on the quality punya uh, Engineering punya yeah, ancam Macam TQM lah Total Quality Maintenance Punya management punya tu lah uh, uh, But that uh, You are on the process Manufacturing ni Sometimes relate to process yeah. Process punya tu Flow That That's how you Come up with your solution uh, yeah. You guna je TQ, TQM uh, Total Quality Maintenance Management punya Persis uh, Standard piawaian, uh, Being practice kan yeah. uh, Pareto whatever gitu guna that one ah ha? boleh kita kita put it down there eh ha? uh, tinggal my worry sometimes ni is not really technical Ah ha? is it it uh, yang kita takut kadang-kadang yang people assessor ni kami from the construction industry you are manufacturing industry you <laughs> tiba from the construction industry takut dia don't appreciate so much kan so it will be best you masukkan sikit-sikit lah yang slight technical lebih kan uh, when come to relocation tu maybe element macam saya tadi lah kan uh choose off the anchor bolt choose off the size of bolt choose off the damper and so on And eh? uh location was before you put down there you may need to get uh, civil engineer to to advise uh, in term of, you are doctor manufacturer tak to civil eh? so based on civil punya engineer punya recommendation uh they said this floor is uh, enough to sustain this load of machine uh, which is one ton over for example kan uh weight distribution this uh, weight distribution this place whereby suitable for you to to place it with the proper anchor. Ah, uh, benda macam ni you boleh articulate. And plus with your another project when comes to production efficiency, ah, uh, mean breakdown time so boleh tak. So project tu is can be one or more. Eh, so you boleh tambah tadi machine recreation satu project. Eh, maybe take you maybe six month for you to read. Then another six months, eight month tu you guna yang you punya factory punya ah uh, process atau you punya ah uh, kaizen ataupun lean management as part of your Uh, manufacturing Proses uh, process punya project eh. Okey. Tapi bila present management investment agak tinggi bos pun I spend put as spending. There's one different. If the project doesn't materialize, that's secondary. But you have done your research development, R&D, eh, research, you have done it, survey, semua dah buat, itu is consider knowledge gain. Uh, knowledge gain is not that the must be end product, tak ada Hmm, tak ada penat lah apa nama orang buat research kan. <laughs> tak. That's consider your learning curve. And that learning curve tu must be presented in this report that you have learned and you have used the engineering principle and mathematics principle science basically uh, to, to to derive those uh, whatever your recommendation eh. Dia nak tengok kamu kita engineer, we are remember, we are problem solver. That's what we want to see. You are problem solver. Uh, but some problem solver doesn't materialize because It depend lah kan. Uh, some maybe it won't cost too much. It's not economical to do it. Put aside. Maybe for the next 20 years it will be applicable. Maybe the next 20 years it will be much more economy uh, clear. atau boleh kan jalan dulu. Orang oh, fikir uh, buat kereta tak ada driver. AI. So people oh, of course lah. That cost one car cost 50 million ringgit during that time. Nowadays different. That's not just cheap. Maybe ah uh, can be used now. So no worry about tak jalan tak apa eh jadi benda tu can be used as part of your learning curve eh ada plan nak buka PEPC for sub branch memang sub branch memang dah dah ada sub branch PEPC but it depend if you ask for it but we we'll ask you why you want to have PEPC PEPC mostly to do submission at authority so far authority tak minta pun Ah, tak ada PEPC tak ada authority minta i need a PEPC in electronic tak ada Ah, tak ada eh? So tak ada dan tak ada buka PPC ni for submission purpose. Ah uh, the reason why BM offer PPC last time is to prevent uh, a lot of uh, incoming people from uh, foreigner lah datang Malaysia buka consultant firm secara ramai. ramai That's why they choose PPC ni. Ah uh, that's the reason. Eh but for PE is a good BM uh, for world world recognize PE not PPC. PPC ni only meant for the national Malaysian market aja. Uh, on the economical reason, eh, that that's reason, eh. So kalau nak boleh apply, but you have to justify the board why you need to have PPC such disciplines. For the time being we have PPC uh, geotechnical ada, structural ada, uh, mining ada, because authority minta uh, required, eh Dan kita akan buka. Okay, ini surat injazis seribu baik. Okay, alright. Uh, okay, GE Environment. Okay, kita stop kat sini dulu. Kita sambung habiskan. tak sempat lagi. Saya ingatkan. Uh, okay. <laughs> Alright. Okay, jadi training tadi. Uh, this is basically I think you can you can uh, tengok. Uh, kita banyakkan question yang setelah lepas ni. Okay, ni report sample lah. Uh, this is what normally ask people tanya saya. Um, apa ada sample lah, sample saya pun tak boleh bagi orang lain saya bagi yang saya punya lebih kurang lah sample first prime, front, front, page what will normally you put down there so kena ada template ni paling kurang lah eh this one general training macam orang kata resume lah nama kerja company apa uh, apa scope work kan what will be the experience field uh, either your side ke planning so dia, nak tengok your punya career movement your punya exposure for for the last 3 years tu kan eh? Uh, kalau tadi uh, kerja kat sikit tak apa lain sikit lah. Uh, so that you know that uh, you are, you are, where are your level, what will be your uh, uh, Score scope of work, liability at that time. Eh? Responsibility. Okay. Okay. Uh, this one technical project. Technical project dia different. Whereby you kena, contoh <coughs> ni depan tak ada apa-apa. eh? Dah sama tak ada apa. Technical report ni, project apa, company mana, Field apa, uh, who is your supervisor, kan? IR siapa kan, PE number. So nak tengok. And uh, then what the problem description problem that you have accounted uh, master two and then what is your problem uh, solution ah uh, then problem solution ni not simply you said ah uh, the solution is I refer to my boss ah mampoi eh tak lebih eh uh, <laughs> solution ni must be your own judgement uh, my solution is because I'm using the current uh, JPS standard and blah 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 with this standard uh, best practice is to use this, this method This ah method. Uh, that's how kita nak tengok kita nak know tu eh uh, problem because of contoh tadi too many sediment uh, sediment dekat uh, uh, river that cause overflow and cause uh, flood kan eh. so your solution is done uh, to do tujuh buat ah bakau lor pokok ke apa kan eh. uh, this is standard practice by uh, world ke, uh, organization ke put down there your solution and then preferable with the sub engineering principle kat dalam tu ah uh, eh as a basis of to support your decision eh yang kalau macam you are construction macam ni you involve in construction industry you pada down, download lah apa nak project construction siapa semua-semua what lesson learn masa tu dekat masa construction tu you are supervisor engineer kat tu what obstacle you found out for example contohnya by right ada uh, adalah case actually kat KL kan uh, design by engineer tu bangunan tu kena ada 6 column eh 7 column tiba-tiba kontraktor buat uh, lima 5 column 6 jadi 5 column That's very big issue Contoh kan But engineer Masa tu consultant Come up with the different uh, uh, Solution uh, Dia besarkan ni lah Ni ni fire Ni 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 To cover that load And is Is consider uh, Reasonably Reasonably uh, Accepted Kan uh, So Guna tu sebagai Walaupun been done by consultant But you also Involved in that project that show that you have been exposed uh, with this and, and, and some contribution lah uh, and how to solve this problem kan. Eh? Ha, ah benda-benda sini boleh articulate eh. itu kalau construction lah eh. Tapi memang itu cerita betul lah. <laughs> Design enam column, yang yeah, buat lima kolom eh. So but engineers we always solve problem eh. Ada problem kita boleh overcome because we are the one who be able to solve it with the proper calculation proper justification eh. Uh, kalau pakai contractor ha, habis terus eh? nanti dia tak, tak jalan lah. Eh? Hmm? Alright. And technical report, kalau <coughs> design tadi, uh, at least two or more for drawing tu, kita kena highlight lah. Sebab engineer, be engineer sometimes, dia nak tengok dunia ni eh. Drawing-drawing tu still support eh. Uh, bill quantity kalau ada boleh masukkan ini all to support some people bagi dokumen macam mata thesis saya tengok kan mine only few, few pages lah kan uh, depend on how deep how deep uh, how how broad is your project eh. ini kalau feasibility study some analysis BQ kena masukkan economical cost kena si kena profit kena mention even though tak materialize ah ha, tiba-tiba cost too much too expensive but maybe at that time maybe when we don't know maybe in the future it will be economically can be done eh so for the sake of uh, engineer per se uh, professional development it will be good enough it's a exposure eh? we need to explore all possibility eh that's why we call it feasibility study nah kalau tidak tak ada lah feasibility study eh is trend uh, recent trend, teaching this one for lecturers normally uh, still lagi very subjective macam but towards the end sometimes this guideline I mentioned to you Uh, lalas dekat assessor juga yang akan interpret themselves so the best I mentioned to you, put down some evidence lah to show that you have gained those uh, side and also design tak masalah lecturers side experience ni sometimes a bit lacking in the report bila cerita cakap nampak ada tapi not well prepared in the paper eh? on the paper uh interaction operation maintenance that's the best for for me lah sometimes the only question yang paling senang dia keluar uh, technical uh, what will be your uh, observation uh, on term of uh, corrective maintenance and preventive maintenance ah oh, simple <laughs> but even the soalan tu very general they expect you to answer based on your experience ah no? uh, ni senada another uh, apa nama advice lah don't use other people ah oh, was informed by my friend ini ni, ni ah tak ada You have to answer based on your uh, That 3 years or 5 years Or whatever years that you uh, You have experience uh, To support those uh, To give answer to that question eh? Don't go beyond what Is your scope ha, Sometimes soalan tu general ha, Jangan kita menjawab general No You have to jawab Based on your experience You have to relate lah Uh, based my working with this company so i've gone through this exercise problem eh, on the maintenance and i found to be preventive will be much uh, better in terms of cost saving uh, in the long run uh, long term for example kan uh, i for example i've done the this this, this. sebab so, you paper you bukan dengan operation maintenance so you elaborate balik you kupas balik the the, the report from your technical experience tu in the essay. Eh, to make it much more nicer because essay ni actually represent in writing what you explain during interview. Ah, ha, nak cakap sebenarnya eh. Essay yang sudah ni for technical dan juga core conduct ni is to uh, apa nama? jadikan dia dah betul-betul tulis what you explain Because dalam interview we never record interview. Ah, ha, that's why sometimes to put an evidence that to pass you they need to write on uh, in the essay. Ah, ha, itu yang masuk dia kenapa dia ada essay pada masa tu eh. Okay, attending PAE, so simple. I told just now kita ada IM mindset. set uh, soalan close uh, copy, bila kata kajar ni, you kena fill up, eh, isi. And uh, PAE, I mentioned tadi, oral interview, principal, semua sama. Essay ada dua jenis, session A, you will test on the professional professionalism, experience design work, site work, management, project management. Uh, antara ni lah. Eh. Kalau you project banyak pada project management, you will ask project management. Eh. Uh, kalau you project technical paper tu more on the site uh, side work and side work tapi design design then but they were asked within this scope work hmm. when it come to ethic normally this what will say uh, related to your uh, ethical lah judgement huh, when it come to any scenario and this question section B ni dah ada dah uh, dia so jawab je memang ada lapan tu pilih satu ataupun dia akan pilihkan untuk you lah when what whichever related to your current practice eh current industry So interview session normally dua PE ah uh, BBC uh, so they will check on the design experience and so on uh, side exposure eh? technical competency skill uh, attitude maturity kan yeah? uh, some people they don't like you to say oh this one I don't know I'll refer to my boss or this one I don't know I refer to my boss memang tak boleh because they mention just ni you need to show your leadership your managerial punya exposure juga uh, So with that you can highlight though. Yeah, even though this one is being super uh, my boss lead it, I was given a task to lead this small section. Cukup. Ah, uh, walaupun very simple job, mean you have other capability I mean capability atau opportunity to become a leader in certain project that the project. Dan tengok they kind of uh, they kind of like exposure ataupun uh, pengalaman eh. Okay. So ada uh, orange interview a candidate uh, understand with full participant the exposure, management experience nak tengok uh, engineering application eh uh, uh, communication skill kalau you tak boleh speak english cakap je i want on meli cakap Malay, no problem but preferable cakap walau -Wal. lah some people would like to sit assessment in meli better all because we will let the uh, our agent to know then they can find the right assessor lah uh, takut ada sisi, sometimes dia tak berapa um, preferable uh, yang Malay punya assessment kan so kita akan cari dan kan cari assessor yang yang purely yang boleh ni lah sebab you gonna write everything in Malay kan so we prefer those people yang assess you pun must be convenient enough in Malay eh so what they want to know in oral normally maturity professional responsibility ethical judgement tak semestinya kepakatai tak ada lah is schedule pun just mark ni uh, kemas dan what we do uh, but of course they want to see your profession be ini professional Uh, bukan berbual-bual tak You want to see Your professionalism In term uh, Giving advice In term of Giving uh, a point Giving uh, articulate some issue Or Giving explanation eh? <coughs> Or interview essay writing So this one Mention tadi uh, This is what People normally ask eh? uh, Design macam tadi Design Is it your design uh, So don't even Tipu candidate uh, Kalau bukan Cakap like It's not my design It's somebody else design But I do uh, Involve I understand how design been derived. For example, whereby uh, my discussion with by by boss or engineers, uh, that's where again those knowledge you know, information uh, that uh, expose me on this related field. Eh? Highlight, highlight, highlight. Nah, eh? uh, kalau ada calculation, you can add give those uh, calculation in the report. But sometimes don't give the calculation which have no no end decision then apa report untuk apa calculation untuk apa there must be some conclusion or your recommendation from the calculation uh, that will assist you to in doing what in you giving you decision on what so benda-benda ni nak kena properly uh, apa nama Letaklah supaya jangan dianggap you letak semua so macam-macam on no report tu make it thicker lagi tebal tu doesn't mean you are comfortable, you can pass tak? Lagi tebas lagi banyak soalan dia bertanya. Ah, that's my worry eh. So better put down something that you feel can assist you to answer rather than to make it thicker because you want to tell that say you have gained so much detail uh, a lot of experience eh. <coughs> okay. Alright, this one is sample core uh, conduct. there are eight I tak nak go detail. Uh, soalan memang dah ada tapi bias, towards bias toward construction and manufacturing memang totally limited man dua tiga soalan boleh jawab yang lain semua banyak pada construction eh okey root a just now uh, macam tadi cakap uh, first you have to see for pae kena submit technical uh, training experience report project report process fee nak tinggi download BM website or now, now you dah open untuk online uh, registration for PAE and then uh, within 6 month kita akan ask you to sit for assessment Whereby masa assessment tu nanti You have to go to interview And to assessment And uh, return essay And then uh, Apa nama Assessor tu akan bagi Recommendation pada Examination qualification committee uh, Whereby normally I will sit je lah dengan committee uh, Some uh, Recommendation maybe fail Ada yang pass Lalu yang pass kita tak boleh tengok Lepas je Yang fail ni kita akan tengok Banyak kali Make sure uh, Gagal ni dah ada orang Second review and so on eh. uh, Most A lot of A lot of uh, proposal Kita change from past uh, from peer to past eh? uh, dalam masa 3 bulan eh? yang queue akan di dalam masa 3 bulan then you will really write write a official letter to you if you pass or fail dah pass baru you boleh apply to become PE eh? normally kalau fast track normally 1 year lah memang lama lah so we try our best to cut short eh uh, we hope we can do it within 6 month lah. the new rule now try to make it within 8 month nak kurangkan daripada 12 ke 8 bulan insyaAllah kita try eh. So this normally what been discussed yang gagal-gagal lulus. Uh, dekat yang Q, that's what, uh, this one I tak bagi kau you all the slide. This what normally we will look at what people normally claim lah. This is contoh, masih TV dia tulis. Uh, office design experience, not satisfactory. Gagal, -gagal ni habis semua gagal. Ha? So masih TV dia katanya, design experience. Eh? Kalau cakap, oh saya tak ada design experience, jangan cakap saya tak ada design experience. Ada tapi very simple, very minor. Contoh katalah buat longkang tadi kan. That's design experience. Ah uh, itu pun cukup untuk down justified. Okay lah, you have those exposure, yeah. Then disqualify you, but maybe you berat, you have very rest or exposure on the side experience. It's it's okay, kan? Ah, yeah? uh, but ada some people during interview, they are macam lecturer. Ah, uh, dia terbalik. Ah, uh, design office dia experience satisfied, but this uh, workshop experience <coughs> not satisfied because why? Dia punya paper submission semuanya dia punya research literature review ah ha, tak ada tak ada apa nama enough evidence to support that they have been exposed dia technical ataupun uh, side side experience eh. Ah ha, then baru kita pergi ke AC session A Normally kalau Roman 1 ni gagal, session mesti gagal. Ha, macam tu. Dia tak boleh jadi Kalau sini gagal, sini lulus, ah ha, BM akan intervene, normally kita akan luluskan. <coughs> macam itulah. eh. <coughs> And there uh, the other one more documentation. When you submit your report tadi, ada dua report, satu general, satu technical and project. Uh, that also they can have some evidence to fail you. Eh? Uh, sometimes they tengok report, training, normally kata satisfactory. Satu kalau very good, kata very good lah. Kadang-kadang uh, tu kadang -kadang adequate. Uh, tengok berkantan, by kami tak kira salah. Jadi dia tak tulis gagal, not satisfactory. For us, we will accept it. Eh? And this is normally what will be the summary coming from the assessor to BM. And BM have the power to change the command or recommendation to pass or fail. Eh? Alright, so don't worry about this one. So this one outcome base yang saya cakap tadi tu lah. Okay, outcome base ni uh, just for information, this one akan dibuka start daripada tahun depan. Tapi dia akan, eh tahun depan, uh, tahun depan dah buka and optional, hybrid uh, you can either choose outcome based ataupun current PAE tapi pada tahun Januari tahun 2023 totally phase out yang current PAE semua outcome based outcome based ni pula dia ada 5 elemen yang kena fulfill lah juga sama macam mana sometimes you have to pass all eh uh, to pass all ataupun ada percentage uh, mungkin you are, you are lacking in term of specialist engineering knowledge ni uh, macam, macam uh, macam macam lecturer kan mungkin dia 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 banyak berat pada yang part ni yang part appropriate technical theoretical practical method kurang sebab dia tak ada exposure dekat side dia kurang tapi babak lain dia okey uh, management skill dia ada demonstration skill okey dia boleh cakap kan demonstration of the uh, ethical tu dia boleh tahu so yang outcome based ni much more different dia boleh apply to all maksudnya kalau you coming from industry manufacturing coming from lecturer education ah uh, this will be the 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 right way and the best way we assess lah so that dia tak ada uh, in term of transparency tu much better kat sini ah uh, like current this one want, current ini dia bias dia berat pada purely technical lah macam heavily rest on the technical ah uh, so yang akan datang ni outcome lain dia banyak kepada all attribute which is spelled out uh, in the IE lah eh. So saya tak nak go detail ni lagi nanti one day BM akan conduct the the webinar then you can learn much further lah eh. Sebab I nak open banyak per Q&A ni sebab uh, kamu nak tahu lah. Okay, root B ni kalau you ada foreign qualification, I don't think you have here so I won't go detail. This one kalau you dapat you charter university, chartered university lah, chartered engineer kan where you oversee kan, boleh guna root B ni. Ah uh, yang bag, yang yang bagus je ni satu you kena bayar banyak lah mahal the the qualification Uh, the requirement that you need to do here of course first you have to register graduate engineer then gunakan dia punya foreign qualification tu to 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 be substantially equivalent dengan assessment PAE tu tapi you kena ada tiga tahun pengalaman bekerja juga lah eh, uh, pengalaman tu kan then you still kena ambil assessment tak ada interview uh, root B ni dia tak ada interview uh, dia tak ada technical essay tapi dia ada uh, ada exam on court conduct ha, tu saja beza dia eh? So route B ni sebabnya kenapa tak ada masa dia dapat uh, charter engineer tu dia kena interview dah sama macam kita. Ah uh, mana dapat charter pun dia kena juga ambil ases, uh, assessment bertulis technical sama macam kita PI Tinggal dia tak ada call of conduct That's why kita minta these people yang go group B ni kena ambil essay uh, ataupun assessment corpondak eh. So they, these are the foreign qualification so far yang kita kita terima pakailah. Australia AIT, Austrade semua eh KME lah PE eh. Ya, uh, duduk sini saya tak nak tak nak usik eh. So so recognize PE from uh, good standing from the recognized professional body contoh macam chartered UK you eh, chartered ya yeah, yeah, Australia, Canada, US eh. ada dia kita form pertandingan kita akan add eh. So first uh, kena daftar graduate engineer jelah tak boleh lari. Disiplin sama macam tadi, dia tak ada bezanya. Hmm. Then watch the record sama juga. Ha, pengalaman sama juga 3 tahun tadi 2 tahun generally ni 1 year ni dan of course 1 year dekat Malaysia eh. Ha, kadang dia orang ni daripada Osi kan uh, belajar dekat Osi uh, rupa-rupanya dia take training tu dia ingat oh I have 3 years dekat UK. Dia lepas ada degree graduate engineer terus pergi magret dekat UK contohnya kan. Tu nak pula jadi PE sebab dia nak pension dekat Malaysia, nak jadi PE Malaysia. But the only thing dia kena remember 1 tahun tu kena dekat Malaysia. So dia kena juga guna Balik Malaysia kena Gain that one je Technical experience eh. Yang sini sama tadi uh, Report dia tak perlu hantar report uh, Dia hanya perlu uh, Sambil form ni uh, Bagi PH report ni Bagi report yang dia sambil Masa dapat uh, Professional qualification Dulu Kalau kita dia nak dapat uh, PE luar pun Sama juga Dia nak report nah. Report sama juga Dia kena copy Bagi dekat BM Untuk kita record kan, eh. Proses dia Lebih kurang sama juga eh. So apa-apa uh, dengan -apa, BM BM akan tukar keputusan ni eh. Alright, uh, form kney sama tak ada beza sebab form kney uh, kita nak tengok dia punya ni cukup tak 3 tahun eh. Uh, walaupun dia dapat uh, Chartered UK kita nak juga 3 tahun selepas dia daftar graduate engineer eh sama dia punya principle requirement eh. Okay. saya go straight ni. And then last kali attending code of conduct, code of conduct je uh, open book. Ah, ada lain sikit. Code of conduct je open book yang masuk dia ada session A and B. Jawab lima soalan ni total of eight question. So ni pecah-pecahan dia lah eh. Satu jam setengah. Open book ni, open book ni je. Kita bagi akta je Nah, eh. ha, okay. Tu pun ramai gagal juga. Pasti mark dia 70% lah. Tinggi sikit lah. Eh? 70%. Ah, ha. so tapi tak ada no phone, no no electronic device sebab kita bagi dia atas saja masa atas table tu untuk dia refer to eh untuk assessment ni so apa dalam assessment tu basically all about duty care core conduct eh entertainment uh, berkenaan dengan akta je boleh refer eh. so basically dia kena faham baca lah atar lah sebelum dia kalau time tu nak buka nak baca memang tak sempat lah eh satu setengah eh. Okay, ni saya tak nak go di tempat none of you didn't. uh, Ini contoh soalan yang dikeluarkan hmm. Banyak pada related to practice matters eh. So I don't think here semua ada catat So saya tak nak go detail ni, ni. Di uh, untuk you all baca Untuk you you tengok method jawapan yang ada lah eh. So perbezaannya tadi adalah Sama macam tadi eh, yeah provide submitted report yang dihantar ke foreign uh, professional body tadi tu tak perlu buat macam kita buat macam biasa tadi tapi tiga tahun ni kamu masih lagi perlu uh, but one year must be in Malaysia uh, so dia kena ambil kalau kau kat Malaysia ni because kita nak make sure dia familiar dengan Malaysian practice eh macam dia orang ni lecturer dan juga foreigner masalah yang ramai eh nak minta dispathway uh, this, this, pathway yang katalah eh. then kita buat <coughs> pastikan juga dia dia ambil call conduct eh assessment untuk dia dia, dia. kalau route A ni graduate engineer 3 tahun kena submit technical report, interview dengan ambil exam technical code conduct. Tapi kalau route B dia hanya perlu register sebagai watching uh, record uh, yang kita recognise uh, dan juga 3 tahun tu one year working experience in Malaysia kena ada keperluan technical report tak perlu submit sebab dia hanya submit dokumen dia submit masa di awal-awal submit dekat foreign body tu. Interview tak perlu XM hanya core of conduct eh? Itu je beza dia Okay ni sa core of conduct Tuan-tuan perempuan Kena juga tahu benda ni Sebab uh, When come to soalan Core of conduct tu You have to relate a bit Pasal core of conduct ni lah uh, So Of course for example uh, Just now Mention tadi Discharge uh, Kita kena Discharge kita Niditi uh, uh, Secara Apa nama Uh, fidelity kan uh, dengan kita ni client eh bila kita be employed kita kena give them a trust eh kita kena loyal dengan dia orang nah uh, keduanya kita tak boleh simply injured ataupun merosak reputasi orang lain orang berdaftar eh uh, kita tak boleh juga melobi mendapatkan projek apa semua kan terima bribe pun tak boleh give eh Uh, dan juga tidak boleh Simply advertise Mengiklankan kita punya servis Tanpa Kelulusan board ha, Macam lawyer Lawyer mana ada Keluar TV Saya Lawyer terbaik Di Malaysia tak ada kan Tengok dia Saya uh, buat simple Hitam putih Hitam putih So same go engineer Kita tak boleh Advertise macam tu Sebab bagi board Semua PE They are equally the same ha, Macam tu simple eh? Dia tak ada membezakan Because one you are professional We will respect You are professional Semua orang Sama level Okay yeah? Semua so, services kena ada return agreement. Dapat projek kena ada return agreement. Bukan cakap-cakap mulut. No. It's become a big issue. Nowadays banyak engineer suka kawan-kawan. Kau buat kerja, okey aku buat. Dia pun buat-buat kerja. Bila yang tak claim, kawan tak nak bayar. And then kenapa bila kau court, kau kata mana agreement tak ada agreement. Dah lah kena dengan court, dengan BM pun kena juga. Sebab you buat kerja tanpa ada black and white untuk you carry out the job. Ah ha, satu kesalahan eh. Kawan-kawan tapi when come to contract, you have to follow. The rule eh, Normal common law Ini pun sama Bagi consultant firm Dia tak boleh juga Melobi Melobi eh. And then uh, Advertise pun tak boleh Untuk consultant firm uh, Untuk nak provide Perkhidmatan kejuruteraan Kena dapatkan Clearly Black and white eh. Cannot simply just do it and Then talk later uh, eh, Tak boleh Semua kena ada At least a Simple agreement Must be there for you To permit you To carry out The work eh Uh, dan juga sometimes uh, you can become immediate for payment but provided kenalah ada consensus daripada client and so on. Ah uh, sebab ni kadang, kadang ada berlaku especially when come to turnkey project eh. So these are all another things for you to baca-baca atau -baca. uh, no detail nanti kan panjang cerita. Ah uh, this penting take over of another engineer. <coughs> Some people believe that bila satu cost uh, engineer dah dapat project ni dia dah buat orang yang kedua tak boleh nak take over tak boleh ah that's the professional that's why kita professional kalau kat luar tak ada guideline tak ada ni orang akan langgar kan but when become a guard um, uh, code of conduct All register person kena ikut kita punya code of conduct ni eh ethical langgar kita akan saman BM ada right untuk kita ambil tindakan eh dia boleh ambil kerja engineer pertama tu tapi ada syarat-syaratnya contohnya engineer pertama tu kena bagi release letter baru dia boleh ambil kerja orang tu eh ah ha, dia di consider under supplement eh supplement supplement eh supplement saya eh, supplanting eh supplanting ni take over other people job eh so okay there's another one more condition uh, mentioned by the board uh, setiap engineer tu sekiranya dia nak ambil uh, directorship untuk any contractor company atau manufacturing dia kena minta approval daripada board sebab kita tak nak ada isu-isu yang melibatkan uh, uh, self interest eh conflict of interest eh dalam dalam kes-kes ni eh sebab consultant consultant bagi dia untuk buat design and bagi advice. Sometimes dia pun juga dia supplier pada barang, barang binaan tak boleh. Ha, sebab dia juga ada share dekat kilang-kilang uh, uh, pembuatan kan. So dia kena declare supaya client tahu yang dia ada self interest eh. <coughs> Benda ni memang benda yang tak semua orang tahu but as engineer you should know that when comes to one day you become director people bagi you director sheet, director sheet, buang ambil semua director sheet, tu terlupa. Lupa Rupa you become director of many company so happen our project tu, you consultant, then you juga director of company yang buat pintu tu contoh tu kan. Uh, then it can become this issue, then you can boleh diambil tindakan eh. Uh, kena hati-hati eh. Alright, this is another example, sometimes be question ada dalam uh, interview session, you being asked sometimes. Uh, contohlah, I can take maybe some sample kan. Uh, Uh, contoh engineer ni uh, first engineer register be bought as graduate engineer dah datang graduate engineer lepas tu dia kata-kata nak juga pakai IR uh, boleh tak dia pakai title IR ni kalau ikut kan tak boleh lah eh, by law in the act mentioned hanya professional engineer saja entitled to use IR eh, dan to tutup PN kalau dia letak nama dia IR tapi dia belum PE PM boleh commit uh, jatuhkan hukuman eh, salah ha, itu kena tahulah. Second developer AA engage engineer satu for housing development developer ni tak happy dengan first engineer then dia buang engineer pertama ni buang kerja dia and then engineer nombor dua ni uh, dia panggil engineer nombor dua complete the job and then engineer pertama ni complete kepada board kata engineer nombor dua ni ambil kerja-kerja dia kan uh, adakah engineer kedua ni salah bagi board yes engineer ni jadi kesalahan sebab dia tidak minta surat release letter daripada engineer pertama Ha, uh, eh. So yang penting sebelum engineer kedua ni ambil mana, -mana job First dia kena check dengan dengan client Adakah projek ni dibuat oleh engineer terdahulu Kalau ada dia kena minta surat pelepasan But sometimes ada client They never tell the truth So what engineer should do They should check with the Pihak berkuasa tempatan ha, eh? Sebab sometimes uh, the first engineer Have done the first submission Contohnya declare that they ada the consultant Untuk merancang ke apa semua kan then the the uh, pihak berkuasa tempatan dah ada dah. So project ni dia first engineer. Uh, so from that record you know lah that you should get a proper risk letter from the first engineer eh? sebab kadang-kadang dia orang ni big cunning sikit lah uh, developer ni eh. Okay so this one I think I leave it to you. I check yang super simple yang yang interesting. Hmm. Ya, silap. Ah, project is completed. Crack appear due to excessive settlement and some house become inhabit ah, tak boleh diduduki. House owner complain to the board. Engineer nombor claim settlement and apa nama uh, developer A ni engage engineer satu ni untuk buat kerja uh, perumahan rumah perumahan. Corporate project ni 90% completed and then engineer nombor satu ni withdraw. Dia dah malas eh dia tak nak sambung. And then uh, developer engage engineer nombor eh and then engineer muda pun memang dapat registered form engineer number 1 so no problem in term of that Code uh, conduct and then engineer muda pun as uh, a competent pass tu uh, PBT untuk untuk dapatkan uh, CCC lah basically eh bila project dah complete after for some time ada crack sana sini sana sini so uh, uh, owner rumah Complete the report and then engineer 2 kata eh this one because of the settlement issue tanah kan foundation ni kan which is done by engineer 1 but Projek ni dah 90% complete Maksud dia Groundwork dah complete Engineer tak tahu pun What happen to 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 that Then uh, Which engineer Should be responsible That's a big question mark here Soalan ni simple Look at who sign Boran G Boran G That's G1 Sampai G31 So if If happen Engineer 1 Sign Boran G1 Or G yang Related to Earthwork Kerja-kerja huh, tanah Then engineer one tu Is responsible uh, Sekiranya Masa Engineer 1 tu Dia tak nak sign Uh, engineer tu dah take over that project Then he will be Head responsible So soalan jawapan pada ni ada Siapa sign borang G Borang G ni Dia pengesahan Kerja-kerja uh, Yang Yang siaplah eh uh, Whoever sign Dia akan responsible The last man standing lah Kita panggil eh uh, Ni lah complicatednya. eh Okay Engineer 1 register with the board SPH He practice under sole prop as a consultant engineer. As a business is good, it's decided to expand started company call engineer 1 in and friend engineer two as a director. Dia panggil kawan-kawan, dia, dia buat daripada sob persendirian jadi kepada senang dia panggil kawan dia untuk untuk be partner dia lah. Then dia transfer all existing job to his company. Adakah dia pertama committed any offense? Sebenarnya ini contractual law. tidak jadi masalah sekiranya dia notify dia punya client mengatakan dia daripada projek yang dia dapat kontrak tu atas nama sob prop. Eh? Uh, so prop, nanti tukar kepada senibhat. Uh, then kalau klien tak ada isu, they can have the supplement agreement lah to uh, to to validate those contract tak ada masalah. Eh. Tapi yang penting dia kena inform uh, change of uh, company ni eh, uh, to the client for existing project. So okay, okay. I think this one I leave it to all of you eh. nanti kalau sempat lah. Okay after you pass the whole then you can apply yourself to become graduate uh, professional engineer. Pay okay, the process fee going to be 350 ringgit online and just hantar uh, copy surat lulus PE tu and uh, summary of practical experience ni yang daripada letter verified your three working 3 years working experience. Ha uh, this one normally uh, you should have it. Ada sample sample uh, letter yang you can follow eh. Kalau tidak you boleh tanya soalan kepada secretary kami lah eh within one to three years, you can print out the certificate. Eh? So this one is just to let all you know for IR, for PE, you are entitled to use IR. At the back of your name, you use PN, eh? kat belakang. Eh? Then there are uh, hesitant uh, stamp for you to to do it. And for PE, you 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 may submit any plan. You may chop, eh? submit plan, chop drawing, but only related to uh, equipment, plan or specialized product invented or sold by you saja. Ah, uh, so ada limitation bagi PE ni. Eh? So sometimes people said, alah ruginya civil. Uh, civil tak semestinya rugi. Sometimes civil you can also do submission for in event you are involved in the roof roof truss design and aja boleh chop endorse because roof truss design consider product eh but when come to building nah kita tak panggil building to product and still under different law under street landless building act but it's one more applicable like macam manufacturing ah, uh, benda related to macam like, product eh then you can do submission because you design your own product or design or you can certify your engineer Uh, for submission to authority even eh for this BM online portal and before I go I tengok soalan tadi banyak tak jawab gini I, ikutkan tak sempat 3 jam ni ha. Uh. Okay, soalan GE environmental then pursue must study and master and PhD tapi semua kepada air pollution modeling statistic model and boleh dimasukkan dalam technical report you can use your Master, PhD, research tadi boleh Tapi But the problem is uh, Your research can accommodate Comply the technical requirement Or the design eh? But What they want to see Is the practical Punya aspect uh, They want you to Dia nak tengok tu Towards the end So How do you want to convince them That's why It's best for you to use Those project research yang Yang ada dia punya somehow or other uh, uh, related to practical orientation, uh, uh, orientation punya result lah contohnya you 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 apply it at the industry kan yeah? uh, even though it's not materialized but you apply in the industry be tester uh. tester tu sebab of site experience juga because you collect some data so collect some information uh, information survey then from there you can derive whatever conclusion so that's why you have to put uh, emphasize a bit walaupun tak banyak put emphasize a bit that there is a A technical uh, not technical asset experience punya elemen dalam you punya report tu, eh that's why i said most of it you have to put a better word how to articulate your report eh saya belum belum register SGE tapi ada handle project LPG. Ah, minta maaf. Saya kata tadi, uh, you punya project work experience before you become GE tak boleh diterima. Wah. Tapi masa interview boleh cerita lah. Sometimes bila interview tu, Oh, this person bukannya budak lagi. Maksud dia orang dah 30 plus kan. Dah ada pengalaman tinggal yet you just register GE kan. Yeah? So, in that sense So sometimes even though that experience tak boleh diguna untuk put on paper. But masa interview tu is is also another way we can explain to the assessor. Oh, I'm not just new in the engineering. I'm been there for quite numbers of years. Just I tak ada apa. Uh, terlupa nak register kan so that will give different scenario in a, instance a eh so tak boleh guna you punya handle project LPG before you daftar sebagai jawline uh, encik taufik saya cadang uh, secepat mungkin daftar kalau ada problem in term dapatkan pe ah uh, uh, chop pe tu uh, akan boleh saya pun boleh chop eh no problem eh nice. Kita tuan projek referensi mesti current project atau kita guna past? Boleh guna past project. Saya guna project saya yang 10 years ago. Ha, mana gelabah juga. But so happen, we save it in the soft copy, reprint balik. No problem. As long as uh, you dah GE pada masa tersebut. Eh, ha, Tinggal kebanyakan kita, dokumen dan materi dah hilang. Ha, itu kita punya challenge. Eh. Uh, saya banyak kepada TQM nanti boleh saya tam cuba tambah-tambah lagi tentang perkara tu. Ya yeah, boleh tambah. ya TQM ni So actually very broad juga ni it is uh, oriented to manufacturing which is uh, less from uh, construction. But sometimes it's good to articulate people kerana TV pun suka nak dengar belum jenis. sebab TQM ni you can highlight benda yang enhancement uh, yang yang benefit something yang yang boleh dia nak benda-benda baru yang interesting ya. People banyak tak tahu lagi ya not fully aware eh? share any tips during interview or interview and writing interview just be yourself and don't be and not too humble don't say word negative for example this one saya tak tahu tuan this one my boss itu bad thing you should highlight positive manner lah cakap uh, even though you are not leading this project but you did be involved eh? saya so, banyak ni uh, involved dalam dalam uh, decision making for example And eh? Uh, then of course saya tak boleh bodi shame Because my boss is the highest Not CEO But I do have uh, Give a lot of input Ah, Dan lain Give a lot of uh, Like uh, brainstorming, Give some idea So that we uh, Receive or uh, Be considered by the boss Or the management So benda-benda ni To say that you You are there to do the problem solver uh, Nak tunjukkan that quality of You to be, na, nak cakap You jika PE ni You must have that quality lah eh Uh, writing saya cakap lah kalau you prefer Malay cakap Malay nah, cakap Malay pula cakap you want in Malay go ahead uh, kalau santa people you got problem dia gagap cakap bawa ha, gagap tuan dia tak bercakap banyak uh, so that they know some people engineer ni sometimes we, we need to be uh, we don't fail people because you fail to talk English better than the other people tak uh, uh, tak ada language is not a barrier for you to become P no tak ada Ah, uh, don't get me wrong eh? Ah, ha, kalau you uh, go to say Malay, go to say Malay. Kan? Kita tak pernah gagal. Kan? You put writing essay English berterabur. Kan? Ni, kalau essay gagal kamu because of grammar kamu salah, ah ha, kami akan kenakan essay itu pertama. Sebab kami tak bayar. Bukan, kan? Kami tak suruh dia assess check grammar. kau tidak baik, kita ambil cikgu lecturer English yang tu. Kan? Yeah? So, don't worry about that. Eh? Enhance PAE justian macam tadi akan start 1 Januari tahun 2023 bagi Nestle be hybrid masuk option you can use enhanced PAE ataupun current PAE punya uh, method eh next year kita akan open hybrid tahun depan hybrid tapi starting 2023 2023 tahun tu lagi tu akan jadi mandatory enhanced PAE eh slide presentation tadi uh, saya akan bagi pada moderator nanti dia akan bagi kepada tuan puan eh Uh, dah kerja dah 15 tahun dalam manufacturing tahun 2000 tapi disebabkan saya to be end by 2016 sebab masa tukar kerja kepada education oh. so tahun 2016 je lah tuan uh, boleh tuan gunakan uh, pengalaman sayang lah tahun pengalaman 25 tahun dekat manufacturing tidak boleh digunakan pakai tinggal apa saya cadangkan you boleh explain masa orang interview tu Nah, uh, nanti bila jumpa dia tengoklah. Ah uh, abang wah dia tengok pun kita orang dah berpengalaman kan. Ah uh, so the first thing first impression tengok oh the what the my interviewer ni eh audit my audit ni tengok oh, bukan yang muda lagi orang yang dapat pengalaman. So the first impression was seen most people these people dah ada pengalaman tapi tak daftar kan. So just for example you use your education punya pengalaman as the proof evidence your your punya apa nama uh, nak nak jadikan suka PE kan. Eh? So don't worry about that eh. So sometimes people yang macam ni I'm tak worry sangat Bila Mesin TV tu Dia will Will give you Some different view eh? Soalan pun Of course tak boleh guna yang dulu-dulu tu Tapi more or less They know that you have been exposed ha, Exposed Itu yang penting Exposed eh? So don't worry about that eh? uh, Okay Siapa saya tinggal eh? Minta maaf saya kadang um, Cakap kan tak berhenti-henti dan tak cakap dekat tetikap. <laughs> uh, okay, certificate, how to print certificate. Saya tengok eh. Uh, let me show you. Ni dah habis ke belum rasa punya ni? Uh, dah habis. Saya tunjuk uh, print certificate. I hope I buka sini. Uh, dan okay. www.engineer eh engineer so bila buka keluar macam ni kan you letak you punya IC, uh, IC number kalau first time user you sign in eh, first time login user eh, apa sign up sign up then they will give you a temporary password at your current email eh password. Oh, Alhamdulillah. <laughs> Ingat lupa eh. Saya pun kadang lupa. Okay, ni muka, uh, muka depan akan buka. kan uh, so, for example, macam myself, saya PE je. Saya tak ada PPC pun. Uh, eh. Kan. Uh, uh, dia akan keluar. Kalau tu ada data, grade range dia akan tulis ni. Uh, you know, Apple ni, Apple ni saya pending nak settlekan soft problem ni. kan Uh, so kalau tuan grade engineer grade engineer ah ha, contoh ni tuan boleh tekan terus keluarlah tuan punya apa nama detail-detail nama alamat umur rumah apa semua kan uh, certificate education kan qualification kan uh, and then uh, bla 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 ah ha, ini tak ada apalah and then kalau nak tuan buat uh, printing certificate uh, pergi balik dekat application ni tuan sebagai graduate engineer nampak graduate engineer ni pergi kat asian ni tekan detail oh saya graduate engineer tak boleh print eh sorry saya dah jadi ni sebab kalau saya ge lah kalau ie eh, pe lah kalau pe kat asian ni boleh print certificate ha kat biru ni certificate print keluar mana keluar? ah ha, keluar dah certificate digital kan So first dalam kalau tuan jadi PE nanti tengok apa branch tarikh luput. Mana ni ah, ha, ni? CJ ni saya tap 31 Disember dia akan habis. Maksudnya nak kena renew setiap tahun. Ha, kalau tuan lupa nak renew tuan kena bayar 1250. Ah ha, mana nak? Ha, so ramai orang terlupa dia dah dapat kata, yang selalu punya jangan dapat PE ni bulan 11. Oh bodoh orang dapat PE rupanya bulan 1 tu dia kena renew dah. 3 bulan lepas tu kena renew dah. Ha, jadi terlupa ha, kita bagi sampai akhir bulan satu je di new uh, tahun depan. Kalau dia start di new bulan dua tiga kita tak, tak timu lah. Ha, dia tengok sistem nak di new kena bayar so sibu dua lebih ya. Eh. So tak tak boleh. So benda ni nak kena hati-hati ya. -hati, eh. ha. So that's basically dalam sistem ni. So kalau tuan nak apply, uh, normally dekat examination, tekan butang examination ni, Uh, akan tunjuklah uh, exam apa available. Macam saya saya tak boleh ambil PAE lah. Saya boleh ambil PCE Nanti keluar sini PAE tuan klik je nak apply PAE dia akan direct kan apa bentuk dokumen kena submit apa semua-semua eh. Uh, ini kalau pakai online eh. Ada soalan lagi. Uh, how long the answer for written exam should be? Dia bagi satu jam setengah. Uh, normally actually kita Uh, tak pernah go in that street lah but uh, no it's up to the assessor kerana assessor ni jenis tak tahu nak pergi jalan mana kan dia nak cepat ya kan so <coughs> bergantung eh <coughs> but the the important is the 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 content tu must be related to what your punya nilai eh so the, there's no tak adalah dulu kata kena buat uh, 8 pages sebenarnya there's no such policy pun kami saya pun tanya betul ke 8 page bila check-check policy tak ada Uh, so but it's ideally Ideally tu janganlah jawab satu page kan. At least tiga empat page tu okey lah juga eh. So okey, ah uh, zaman dulu memang ada kopi tapi recently we decide no because kita hantar hanya kopi hilang, tak tima And then dah macam susah lah Last was the end Kata since we have system We make it might as well be online because even Tuan tenaga pun Now pun dah pakai semua online eh? Sebab post-post ni tahulah Post-post ni bukan tahu tu kan Especially sahabat Sarawak Banyak kami atas hilang So problem eh So bila ada Soft copy ni It's much more easier For them to manage They can print as many as possible And the most important Orang boleh check Sama ada dia datang tak datang Guna kat website uh, eh? Kat mana uh, Kat website BM ni People will check uh, Either can they Can they uh, Are register BBM or not Tuan-tuan pun boleh check juga Kalau tak ingat Boleh check eh dekat sini ha, dekat sini boleh boleh check uh, tuan punya GE registration directory ni ha, eh, sebagai apa uh, registration uh, sebagai graduate engineer tekan graduate engineer ha, ha, kalau macam saya graduate engineer tulis nama Muhammad Nur ni kat website biasa je lah eh. ada lagi tidak eh? dia tak dia tak boleh kena nama penuh. dia macam ni ah tuan tuan kalau macam tak tak tahu branch mana tuan boleh check dekat dalam ni insyaallah dia boleh check eh. so ikut saya kena ke PE pun So dekat sini uh, boleh check dekat website juga eh. let's see what else kita ada soalan tadi. Uh, satu paragraf satu point ke macam mana point terpulang kita tak ada tak ada apa dia tak ada standard jawapan Ah, ha, tu pulang kan eh? tapi janganlah tulis uh, macam cacing saya tulis macam cacing kan lah, tapi janji <laughs> pasal tu kena tulis elok <laughs> orang boleh bacalah kan ha tu yang pentinglah eh ha tu pulang eh uh, untuk application online ni kita boleh save dulu kan lah. boleh dia bila kita apply tu dia ada button uh, save uh, contohlah kalau macam tadi tu uh, nak nak apply application ni katalah saya gatal ambil degree electrical pula. Saya boleh apply, apply as graduate engineer kan. Uh, so agree contohnya. Uh, tulis lah. Dekat bawah ada next next dia save button. Uh, dia akan maintain ke situ eh. So dia, dia, dia tak akan buang. Tapi after certain time kalau tak ada tu sistem akan override dia akan buang juga lah eh. Uh, sebab kita tak nak benda tu uh, become uh, burden dekat board dekat new lah tu eh. Alright. Uh, okay. Alright. So ada siapa lagi saya tak jawab soalan ke? Okey, kalau ikut tadi tu, tuan-tuan tadi ada 13 orang tu. Uh, kalau ada pernama tadi saya tengok. Uh, participant saya tengok. So benda okay uh, Just my worry tadi Ada seorang Daripada Nuclear tadi tu Bukan Nuclear basically kan You are basically Electrical Electrical tadi kan eh? I Don't conflict uh, Sometimes you thought You are nuclear-nuclear Tapi you can tengok You punya certificate You go back to uh, mabim online tu You will see Either you are registered Under what Macam saya tadi tu uh, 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 I, I, uh, Apa nama Bawah GE ni kan dia keluar ataupun dekat sini. Nah dia tulis GE mechanical eh. GE mechanical. Ya, yeah? GE mechanical eh then your PE mechanical. Kalau SCPE pun ga eh, mechanical lah. So uh, you kena bukan based on assumption eh sometimes your degree may have different nuclear tapi kita bagi branch mechanical. So kena tengok balik dekat uh, certificate tu what is the the apa nama Disiplin given by the board eh. Uh, PI manual masih dibuka dan sampai bila ah uh, permohan PI masih lagi dibuka kita tak tak declare lagi uh, tak tak boleh hantar uh, tinggal masalah bila hantar manual ni ialah kita masih lagi PKP kan somehow maybe may not be able to submit uh, bagai by, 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 apa bye bye hand ah eh? by post boleh juga. Ah sekarang ni kita dah okeylah dah buka 60% staff strength tu boleh terima penerimaan hak kopi Tinggal hak kopi ni lambat dapat kami kami kena kumpul, combine baru kita hantar kepada panelis kan. Panjang kalau online ni klik button ni cepat, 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 cepat hantar. Itu jelah beza kan eh. boleh dah bolehkah report dan essay exam tu boleh dalam bahasa Melayu tapi masa puan uh, hantar permohonan tu request kat tu yang preferred that assessment to be conducted in bahasa Melayu, bahasa Malaysia. Ah ha, tulis awal-awal. Jadi, when we send to IM, IM pun akan cari assessor yang converse dalam bahasa Malaysia itu lah, saja Eh? Ah ha, kena betul awal-awal lah. Tapi yang report bersama lah, kena betul uh, nak bahasa Malaysia, bahasa Malaysia. Tulis bahasa Malaysia semua. Eh? Tak ada masalah. <coughs> okay. Uh, anyone yang uh, Ada siapa lagi yang saya tak jawab soalan ke? Okay, ini Shah ni. Is there any document from BM? What is the border between this branch as many aspect of mechanical gender to most of is gender to most of branches? Dia tak ada border between this branches. That's what I said dulu ni kalau boleh BN dia nak bagi major branch je kan tapi because sometimes your degree especially overseas ni dia dia, dia minor kan that's why you dapat branch minor mana macam tadi tu for example manufacturing and automotive which are under mechanical but automotive is part of manufacturing as a whole betul so why these two are in different category branch that cover similar area dia dia bergantung pada di, scroll degree tu tu masalahnya macam kat Malaysia senang bila kita buat accreditation kita bigot you tengok oh ini pro, pro, apa nama program ni mechanical pure so why don't you we give you this one uh, branch mechanical tetapi okay, dalam skru you bertulis bracket automotive ah skru tak apa beliau tapi BM akan bagi mechanical jadi senang this, this person can go any mechanical tiba one day dia nak jadi uh, mechanical submission untuk uh, fire fight fighting boleh juga sebab Discipline mechanical kan Ha, tetapi scrolljet dekat degree dia ada otomotif ha, Jadi bila nak kerja kilang otomotif ada slight advantage tu Eh. So bagi bot, kita akan cuba bagi the biggest branch Yang four tu lah, civil, mechanical, chemical atau electrical Tapi disebabkan kadang universiti tu yang buat program Yang ada that small branch tu yang restrict And maybe the cost content tu tak cukup Uh, untuk jadi mechanical per contohnya they can fall. Kebanyakan ni banyak berlaku pada uh, university mesti overseas eh. Ha uh, dia orang ni lain sikit. Hmm. If in um, case manufacturing need to endorse work on automotive area is it valid? Uh, tak boleh. Kalau manufacturing dia tak boleh endorse automotive. Ah. tapi if manufacturing tu memang manufacturing automotive tu boleh shop. Cek cakap eh. Ah, dia, dia Sometimes eh, When you want to Endorse something The first question kita Kalau ada complain Contohlah You are PE manufacturing Tapi you endorse Drawing engine block And So the question now You are not automotive The question No You are in the manufacturing And your product Is engine Apa nama uh, Block tu kan ah, Then It's okay That's why sometimes Not really big Impact eh, Not much Susah kita nak Salah sabitkan kecuali you are never, tapi you pergi endorse electrical ah ha, tu memang clear memang akan salah kalau macam CPCP hybrid hybrid ni normally people don't bother so much to argue ah ha, that's what I want to say eh ha, don't worry so much sometimes kita takut-takut sampai kita tak boleh buat apa ah ha, tu salah My degree in chemical now doing facilities management service so register under which discipline. Negeri chemical you go under Chemical, there's no facility management services dalam kita branch. So tuan boleh kerja chemical, uh, Dalam chemical ni uh, boleh buat kerja facility management. Management, for example, kita ada waste waste water management uh, facility yang STP uh, pun boleh pun boleh kan? Boleh go all way uh, no problem. Eh? Uh, kita tak register based on industry, kita based on disiplin ya. Yeah. So bila chemical you can go even all and gas you can do all your chemical when when if there is any apa requirement yeah. uh, facilities facilities management I tahu lah I do buat facilities juga dekat Westport. So even dekat Westport you have also electrical mechanical civil tiga main component. Civil tak ada. Uh, tapi there is also requirement for example apa uh, nama uh, uh, fresh water. Fresh water ada requirement macam chemical for example you kena do uh, kalau kuih water apa nama BOD lah kan uh, by, uh, oxygen demand Yang level kena test macam kalau air fresh water you can test all coliform all coliform benda semua tu kan uh, that's one consider maybe can be part of the chemical requirement dalam doing facility management ha. Uh, tak semua facility management ni required technical Ah, uh, that's another another, another another question I put down here saya so, ada satu issue baru ni 3 tahun lepas lah, 4 tahun lepas there's people not registered person dia di di ambil bekerja untuk sebagai director kejuruteraan director of engineer the engineer director ah, susah cerita nak cakap director of engineering department ha ah, to be safe lah but dia bukan ada degree langsung engineer ya. dia tak datang dengan buat engineer soalan ni adakah dia melanggar uh, pernah, uh, kita nak atas bila kita buat investigation dia declare no my post nama director for engineering tapi my job is not engineering at all. Kenapa? I'm doing facilities management services. Kerja buat apa? Kerja saya dapat masalah saya pass kepada kontraktor. Itu kerja dia. Apa maksud dia? Dia jadi management tau. Manager lah. Dia jaga hotel, hotel eh. Katalah ada boiler rosak. Dia tak pergi repair boiler tu. Apa dia buat? Okay boiler rosak. Call kita vendor. Vendor tak repair. Berapa bil kita bayar. Ah, ha, Kerja dia macam tu. So it's not required. <coughs> dia bukan engineer. So same goes facility management. You may work under facility management, but maybe not in that really in that technical. Eh? Maybe in technical, maybe dekat water tadi lah. Uh, waste water punya issue in terms measure the quality of water and so on for example kan Wastewater waste water punya uh, tu punya and then but most of the time maybe you do more and management huh? So it's no, no, no problem management eh? even the quality management TQM pun uh, can be under chemical <coughs> there no such Uh, requirement it must be uh, manufacturing or even mechanical or electrical tak ada ni total quality maintenance It's, uh, management is all eh huh? uh, any discipline can adopt uh, can use that uh, tool eh as part of your daily work requirement eh okay so yang bridging, pro, uh, bridging program tadi tu <coughs> those yang iteq e tu uh, I, cannot, I cannot say much but for the time being uh, tinggal yang ada sekarang ni hanya nak program daripada UniKL KL uh, but the bridging program tu now dia nak tukar pada BM GAP BM GAP dia panggil lah uh, whereby kita akan appoint beberapa universiti yang akan buat sini assessment contoh dia ni ETEC in uh, manufacturing Ini technologies dia nak jadi uh, GE manufacturing uh, apa yang akan buat dia akan buat permohonan dekat universiti tu universiti tu akan buat assessment dia kata tengok okey tuan kena ambil lebih kurang 8 course contohnya kan then tuan ambil lah the course tu maybe part time lah you won't be full time macam tu kan so that after you complete that program uh, It's is up to the university they can even declare that program to be master or just merely a top up program kalau top up program ni tak ada apa-apa sertifikat -apa lah hanya sijil so, apa complete uh, program je kan then Then boleh digunakan untuk pendaftaran sebagai graduate uh, engineer kan. Uh, itu sajalah yang saya nampak buat masa ni bridging course ni. Eh. Alright. Okay. Uh, ada soalan lagi ke? <coughs> PAE form dalam Inggeris. So, nak kena isi dalam Inggeris. Buat masa ni, PAE form tu dalam bahasa Inggeris. <laughs> Buat masa ni. So, agak tak uh, uh puan boleh kot dalam bahasa Inggeris tu kot. Eh? so, bagi saya yang form tu is standard. Eh? Uh, kawan saya belajar dalam fakulti Mechanical tapi sebab kos konten sama saya tak sama dengan dia maka dia dapat Mechanical GE tapi saya main GE belajar di Korea. Ha, ni bergantung pada Uh, belajar dah, memang belajar dalam fakulti Mechanical sama tapi course content ah that's what I said cakap bila program universiti kita akan go detail kat dia punya coursework uh, subjek yang ambil tu kan Ah, uh, bila subjek kamu ambil tu uh, ada elemen core fulfill media minimum in term of uh, credit hours dan juga uh, core course tu then you boleh didaftar ke mechanical highest branch bila tak cukup dia akan jatuh Sikit bawah sikit sub branch which manufacturing Ha, selalu program overseas ni memang pening kepala sikit lah. Ha, yang mana dia kena go one to one, case to case berdasarkan pada cost content yang dia ambil. Eh. Ha, okay. So, I think uh, ada lagi soalan tak? Okay, Assalamualaikum Cik Mel selam ah okey saya ingat dah dah, dah agak panjang tu saya takut nanti dia drag <laughs> sampai petiga pula ya nanti kita punya kita punya masalah kan okey ah uh, minta maaf eh okey okay. saya eh, dekat ya. luar kawan okey tadi okey um terima kasih banyak saya rasa kita boleh berhenti di situ dulu pasal terlalu lama saya bimbang nanti dia drag terlalu lebih lebih lama jadi saya nak ucapkan terima kasih banyak kepada Dr. Ramil. Mungkin nanti kejarin siapa nama ni our our secretariat ataupun moderator awal tadi akan akan kembalilah. Jadi rasanya sangat membantu penerangan lebih 3 jam. Hmm. Saya pun uh, rasa salah sebenarnya dengan Cik Ramil ni hari Sabtu <laughs> kita terpaksa curi uh, bos uh, Board of Engineers yang untuk bersama-sama dengan tuan-tuan perempuan ada 50 orang lebih dalam Screen terhadap daripada sekarang. Jadi terima kasih banyak Encik bagi pihak saya sendiri dan juga warga kerja Mekati Akademi komitmen yang telah diberikan oleh board dalam perkara ini sangat-sangat saya sanjungi lah. Terima kasih banyak. Jadi saya serah pada mungkin Encik nak, nak buat closing kemudian kita pergi ke moderator. Terima kasih Encik eh, Nuramir. Okey, bagi saya, saya ucap terima kasihlah pada doktor kena jemput saya juga mengajati lah. Uh, yang ya, minta tanggungjawab, saya juga beri penerangan kan sebanyak mungkin lah that's why saya prefer Sabtu ni relax kalau hari bekerja susah saya nak kena limit 2 jam 2 jam kalau ni saya lebih pun tak kisah jadi kita dapat manfaat lah terutama pada semua tuan-tuan untuk uh, develop your career uh, much more advance eh with that dengan tu saya ingat ya, terima kasih banyak lah kepada semua pengajar yang pass over terima kasih tuan-tuan perempuan saya minta maaf lah kalau screen saya terkasar bahasa <laughs> terima kasih Assalamualaikum Yeah, uh, thank you, in Manorame, for a very informative and interesting presentation and energetic, eh? even though our session is over three hours. <laughs> and thank you, everyone, for active participation for today's session. Uh, we hope you enjoy and learn from today's presentation. For a soft reminder, once you leave today's webinar, you will receive a thank you email attached with the webinar feedback form. And we will appreciate if you complete that and provide your feedback. After you fill in the feedback form, you will receive the link to download this slide presentation for today's topic. We hope to see you again at the next webinar session. Stay safe everyone. Take care and Assalamualaikum. Thank you. Engineer. Terima kasih, Wan. Semua yang Stay safe. Terima kasih, Cik Aminah. Terima kasih, Cik Terima, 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 Terima kasih, Dok. Terima kasih semua. Terima kasih. Thank We got